Goeiemorgen, bon dia. Felis ku bo ta den sintonia ketu bai di nos. Riba e djaluna aki tambe nos ta habri ku nos notanan positivo manera ta e kaso tur djaluna. Anto sigur nos ta ban keiru na dos lugá. Bo sa unda nan ta kaba tòg? Nos ta kuminsá biaha aki na Saliña. Si, ban kuminsá na Saliña. Mesora nos ta Yega na Saliña Galleries pasobra bo sa kaba unda mi ta bay babo. Fusions, claro toch? Riba djaluna sin ki mi tin ku korda bo riba e menu fantástiko ku nan ta ofresé den siman di mitar di 12 pa mitar di 5 kaminda bo por haña e Club 25. Anto Club 25 bo sa kaba kiko ta? Claro ku bo sa pasobra Club 25 ta e dies diferente platonan ku na 25 florin so so bo ta haña e un di e mihó kalidatnan di kuminda ku bo por ke den bo lunch. Bo por eat in, bo por bestelle tambe. Ami sa yama bestel ora mi tin lies den ki mi ta pasa papap, piki mi kuminda sigui bai. Pero bo tin gana di sinta así gezellig, obviamente bo ta mas ku bon bini aya na Fusions. Platonan manera un nasi, un coconut chicken salad, lasaña, roti pocket, e fettuccine alfredo. Bo ke algu di piská fish al ajillo, tin chicken quesadilla tambe, malaka noodles, tur aki, karni stobá, e chicken caesar wrap, tur ta forma parti di e Club 25, anto asina mes e plato tan gustá di Fusions pa 25 florin. So ate roti pocket ei, e e, uh! Diki juicy ku su galiña, ku e batata, ku e skeur esnan kende ku e groente na su banda masha bon mes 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 e plato ei ta. Kòrda ku e menu regular tambe bo por haña den siman gewoon asina, ke men e loke ta hasi fusions, manera mi ta bisa semper e lugá pa bo bai ta pasobra bo no tin no di diskutí ku niun hende ken tin gana di kome kiko, pasobra e menu ta variá bon sufisiente ku tur hende ta haña algu na nan smak. Kòrda nan ta habrí den siman te ku mitá di sinku, pero djasabra i djadumingu orarionan ta mas adaptá, ke men e ora ei djabièrnè i djasabra, dus wikènt nan ta habrí te dies or, dus bo por bai pa dinner tambe, ha, promé ku un gezelligheidje bo por bai nan te ku dies or djanochi i djadumingu nan ta habrí te ku ocho or, dus nan ta habrí pa dinner Tambe. Ok, dus esei ta e orarionan di Fusions. Bo por mira bo por app na 5660741. Bo por yama na 4658821, ku ta e number ku ami semper ta yama pa di e forma ei tambe. Ya. Pidi mi kuminda, anto eri nos ta on the go. Desi ban asina. Fusions, un slepje bou Curaçao ta nan social, sigui nan riba Facebook i Instagram. Kaminda bo por mira e diferente platonan ku nan ta ofresé tambe den transkurso di siman. Bueno, bisando bo esei nos a drenta outo, nos a sali for di Saliña Galleries pasobra nos a kabi kome na Fusions. Nos ta ban keir un ratu na Renaissance i Riffort Mall, kaminda ku aya na den nos sentro di siudat sigur pa tur hende tin algu ku bo por bai bai kumpra ku bo tin mester di dje. Dus ora bo tin mester di algu ku bo tin ku hasi un kompra, laga nos bisa di un slof, un sapatu pa trabou, he, damanan tin bia ta kibra nan kabes, un bon kalidat di sapatu, tin algun pakus ku tin sigur variedat amplio, no unu, tin diferente. Di diferente bo por bisa prijs tambe, ke men ta depende kua di e pakusnan bo bai, pa diferente okashon ku ta pa sali pa trabou, sandalianan plat mas bo sa mas casual tambe ku bo por usa den weekend òf ku bo no tin gana di bisti hilchi haltu tambe tin un par masha great mes den diferente di e establesimentonan aki aya na Renaissance Mall i Riffort. Hende hòmber tambe por haña tin lugánan manera Mango ku bo tin pañanan masha great anto Ku bo por haña kumpra i nan pa mucha tambe. Anto no lubidá riba diferente pakusnan ku ta bende asesorio, he, di bril di solo, te ku kadena, armband, renchi orea, renchi dede, tasnan ku bo ta haña na diferente di e lugánan akinan tambe. Anto dus esei motibu sufisiente pa bo bishitá e área aki di Renaissance Mall i Reform den e área. Pasobra un ta dje simpel pa bisa un un edifisio, un eksperensia e ta. Ya, manera hopi di boso sa tambe. Bueno, bisando boso esei, laga nos ban pasa pa nos notisianan positivo. Anto awe meinta mi kier a pone un lus adishonal riba nos ex Miss Kòrsou, pasobra mi ta kere hopi di boso sa sigui algun di nan, bo sa ku nan ta nan ta despues di nan reinado ta hasi kosnan great na Kòrsou, pafó tambe. Anto awe mi kier a para ketu riba Gabriela dos Santos. Manera boso sa Gabriela dos Santos a yega hopi leu, mas leu bo por bisa ku niun di nos misnan a yega den e último, laga nos bisa di e generashon aki, promé ku Verna. Vasquez, obviamente, tambe atrobe ku a yega echt den e top 5 komo tal di Miss Universe. Anto Gabriela, mi ta kere pa hopi di boso kisas ku no ta siguiele òf ta pensa, ah no, leuk, el a yega top 5, anto ya por ta bon ta mir'é na Kòrsou, bo ta mir'é den bo sa un par di kampaña tambe di modelo. Anto komparativamente por ta ku otro misnan ku ta mas den bista ku nan akshonnan, pero mi ta haña importante pa nos a highlight awe positivamente, paso atrobe, mi ta kere hopi di boso no sa òf no ta para ketu, ku Gabriela entretanto ta un modelo hopi gusta, el a schop het heel ver manera nan ta bisa. Aki nan bo ta mira el un kampaña ku a keda lansá den mart aki. Esaki ta un label di paña ku a skohe e komo un di e modelonan prinsipal pa nan kampaña. Den e kuadro aki Gabriela ta bibando na Los Angeles, na LA, na Merka. El a wòrdu firmá pa Ford Models, oke. Ford Models ta un di e top elite modeling agencies na mundu. Ku tin kantor na Chicago, na LA, na New York, na Miami, Paris, Barcelona, Sao Paulo. Un, un modeling agency ku te for di añanan 40 ta eksistí. Bo tin e top modeling agencies bou di kual bo tin, por ehèmpel, Elite Models, IMG Models, anto wel bo tin Wilhelmina, bo tin Ford Models, den nan semper menshoná bo por bisa den e top 5 by any means den ranking nan riba agensia di modelonan top rònt mundu. Anto nan a firma, Gabriela tin tempu ku e ta firma ku Ford Models LA. Anto aki nan bo ta mira algun imágen di dje ku e sa kompartí. Dus ta leuk si bo ta haña esakinan great tambe, anto bo ke sigui un di nos yunan di tera ku ta ku a representá Kòrsou dignamente tambe internashonal, a pone nos riba mapa, a hala hopi wowo den pa ku atenshon pa ku nos na Kòrsou, i bo por bisa habri porta pa e otro dama misnan ku a bai despues, pasobra el a marka un pouta te awe. Mi ke mende den e top 5 ku el a yega, e ta wòrdu mirá komo un di esnan mas bunita ku a pasa den e sertamen aki. Un mucha mes sumamente inteligente tambe, manera mi ta kere hopi di boso sa di e diferente entrevistanan ku el a duna. Un, osea, ke men un ta just a pretty face, ta un hende ku tin un pretty mind tambe. By all means bo por mira for di kada un momento ku e ta komuniká pafó proyektonan ku el a hasi den su proseso tambe komo pa ku Miss Universe. Anto ku awor aki bo ta midele mir'el komo un modelo internashonal top bibá na LA na Merka ku un di e agensianan mas, ya, mas elitario bo por bisa bou di den e mundu di modelahe. Ke men ta hopi di e diferente yu di Kòrsounan ku den transkurso di añanan a bo sa firma ku sierto agensianan i modelá, pero dus awor aki ku nos tin Gabriela na LA firmá pa Ford Models ta un kos sigur ku nos por ta hopi orguyoso di dje. Anto deseando di mes Gabriela tur klase di éksito mas tantu tambe den su karera. Ami semper a a a siguié, mi a mira ku el un tempu el a biba Miami, el hasi ya sierto estudionan, bo ta mira el tòg tambe mas aktivo den sierto sinnan aya na Merka. Anto ta hopi bunita mira un hende su soño wòrdu realisá di e forma aki. Anto mi ta kere nos por ta sigur orguyoso di dje. Ta hiba e papiamentu kaminda ke bai, anto e bandera di Kòrsou tambe manera boso, hopi di boso sa. Dus keep it up, Gabriela, hopi great. Sigur un inspirashon pa otro hóbennan. Nos ta spera un bia, mi ta kere ta lo ta great ora ke ta e bèk na Kòrsou ku nos por entrevist'é riba su prosesonan aki komo modelo. Anto ya, saka un tiki e parti di motivashon ei ku mi sa sigur basá riba proyektonan ke ta tin den pasado ku ta un kos ku le ta gusta hasi tambe pa inspirá otro hóbennan pa bai pa bo soño. Mira nan ta mustra leu pero nan ta yega si. Bueno, bisando esei laga nos ban na e di dos kos ku mi ke para ketu ku bosnan e mainta aki. Pasobra awor aki di awe te ku djabièrnè nos tin un seshon, un kara konosí pa algun di boso, pero pa esnan ku no konosé, kisas no konosé e aspekto aki di señor Gilbert Martina. Hopi di boso awor ki obviamente konosé na kabes di e parti di nos federashon di futbòl, tambe ku e tabata largu tempu na kabes di nos hospital. Nos sa ku e promé ke si tambe un profeshonal den sektor privá, pero ta un hende ku tin un layer na dje hopi bunita. Anto nos ta ban kompartí mensahenan reflektivo via di Mòrgo Bon Dia e siman aki. Basá riba un proyekto ku e tin hopi tempu ta traha riba dje, ku ta papia riba e importansia di sanamentu personal, personal healing, anto kon un transformashon interno ku un hende por tin por positivamente influensiá su famianan, komunidat i sosiedat den su totalidat. Un transformashon interno, laga e palabra ei keda ku bo. Anto e título ta awe Healthy Minds, Healthy Nation, Mente salú, un pueblo salú. Ban skucha. Nos kurpa ta karga tur tur kos ku nos a pasa aden. Bira konsiente di bo dolornan, bira konsiente di bo sufrimentu, mira e trauma ku bo a pasa aden no komo un akto di straf, pero puntra bo mes, Dikon e kos aki a pasa ku mi? Dus e pregunta no ta, Dikon e kos aki a pasa kontra mi, Why is this happening to me? Pero dikon e kos aki a pasa pa mi, Why is this happening for me? Kiko mi por siña for di kada un momento doloroso? Kiko mi por saka for di un trauma? Paso, guess what? Na momento ku bo bira konsiente di esei, e doló i e trauma bo ta kombertié den un fuente di sabiduria. Si trauma ta un kos ku nos por heredá, ta nifiká ku sanashon tambe nos por heredá. Mi ta haña el un hopi bon manera di mir'é, anto lokual ku Gilbert a bisa akinan, bèrdat. Dikon e kos aki ta pasa ku mi no ta e punto, dikon e kos aki ta pasa pa mi. Dus e kos a pasa, pero di manera ku bo ta mir'é, di kon bo ta lag'é afektá bo. E ta kibrá bo, el a pasa ku mi, oi mi ta víktima, mi ta pasivo den kos, e kos a pasa mi no por hasi nada. Òf el a pasa anto pa un motibu, pa mi, el a el a happen for me, ke men pa pa algu sali afó, right? Anto tin otro manera di mira e mesun suseso, pero tin manera diferente, distinto di mir'é ta trese sanashon sigur sigur, bèrdat? Pasobra bo no ta mira bo mes komo un víktima heridá, pero bo ta mira bo mes kisas komo un guerrero ku awor aki por transformá. Ya, esei ta mi manera di interpretá loke el a bisa, anto kisas abo tin di bo tambe, anto e bunita ta e proyekto aki, bo por bai riba gilbertmartina punto com ane bo por mira tambe pronto lo lansa e parti aki ku ta un kos hopi bunita di e transformashon personal, un hende ku a biba hopi kos, ku a eksperensiá hopi pero ku tin un sierto laga nos bisa pensamentu, overtuiging, hè, riba bèrdat kon bo por, si bo bo sana bo mente, bo oura, bo ta ègt sana tambe esnan rònt di bo, bo ta sana huntu eigenlijk komo pais si nos kuminsá bira un pais ku ta enfoká mas tantu riba sanashon i no herida otro òf biba den nos dolor. So henter ora mi ta haña un hopi bunita proyekto sigur. Anto ku e seshon kòrtikunan aki nos ta kuminsá hinka bo tambe den e mindset ku ta nesesario pa por yega einan. Bisando bo esei laga nos ban pasa pa nos próksimo item di notisia positivo riba e mainta aki despues ku nos a para ketu riba Gabriela dos Santos ku ta un yu di Kòrsou yegando hopi leu òf ya a yega a yega hopi leu den mundu di modelahe tambe internashonalmente. I tambe ku e proyekto aki di sanashon interno transformativo di Gilbert Martina. Laga nos ban riba GGZ pasobra mi ke informá bo di un marshe di informashon ku bo tin ku kuminsá pone den bo agenda. Anto mi debe sabe for di awor aki pero e ta te aki un luna pero mi ta bai keda ripití anto dikon mi ta siele pasobra ta un marshe kaminda ku bo por haña presentashon di e diferente fundashonnan ku ta kai bou di GGZ. Ta un marshe kaminda bo por haña informashon tokante trabou i departamentonan ku ta kai bou di Klínika Capriles. Anto e tópikonan aki tin biaha tin mester di un tiki mas atenshon pasobra mester kita e tabú ku ta eksistí. Mi bisa bo un biaha bo ta pensa, nan a por ta dikon mi tin ku bai? No, bai. Pasobra ta bai ta un marshe kaminda ta bai bende mata, artesania, kosnan di boka dushi, dus ta bai tin de todo. Pero banda di esei motibu ku bo ta bai ta gewoon pa informá bo mes den un ambiente musikal. Nan ta bai kumpli nobenta aña di eksistensia, anto p'e motibu nan ke habri nan porta, habri nan kas, pa di e forma ei bo por sera konosí, bo por hasi pregunta. Bo por deskubrí kiko nan trabou ta enserá, di ki manera nan ta sirbi komunidat òf esnan ku tin mester di un tiki e sosten na sierto momento tambe den nan bida òf di nan ser kerí. Ke men kuminsá anot'é den bo agenda den kuadro di 90 aña di eksistensia pa bo por di e forma ei ser konosí un tiki mas ku GGZ i tambe Klínika Capriles. 19 di aprel, ta djadumingu 19 di aprel, dus aki un luna. Pero bo por kuminsá plania anto sòru e ora ei pa bo tambe por ta presente. Tende, importante tambe nos para ketu na e Feria Nacional 2026 ku a tuma lugá resientemente di Aspafico. Nan a publiká nan resultadonan ku awor aki tambe ora nos nos por a tuma nota di dje. Den luna di mart aki siman pasá kaminda bo ta mira e diferente kategorianan i tambe premionan ku a keda duná di e diferente kategorianan ku ta un kos masha bunita ora bo ta mira kuantu hóben tòg na Kòrsou ta praktiká e deporte aki di bo por bisa paso fino ya Aspafiko ta para pa Asosiashon Paso Fino Kòrsou nos ta mira bo tin por ehèmpel hubenil. Jinetes, bo tin Juvenil Amazonas, bo tin Junior ku ta di 12 pa 14 aña i Jinetes Junior tambe kaminda ku bo ta wak kuantu di nan a gana bo por nan premionan anto di e forma ei train pero bo tin kategorianan tambe pa muchanan mas yòn di for di 6 pa 8 aña bo tin e pre-infantil Amazonas i tambe e Jinetes di kual algun a partisipá, Beginners Amazonas. Infantil di nuebe pa djesun tambe bo tin di zowel hende hòmber komo hende muhé. Bo ta mira ku tin hopi mas hende muhé ta a partisipá na Feria Nashonal 2026 di Aspafiko aki. Ta muhé ta manda mundu, ta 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 ta. Otro siman nos ta ban abri ku e kantika ei, bon? Rashita, bo lo pone yen otro kantika pa mi, mi ke tende esei. Ta muhé ta manda mundu, ta nos luna, tòg bros? Mart, sí, 8 di mart tabata dia di hende muhé. Nos a laga nos den nos den nos goso ku nos gloria. Ey shownan, di e forma nos ta yega shetor, pero por último nan mi djis mustra bo e HBO tour di e kaso aki Radulphus College. Esaki semper ta e periodo ku bo ta bai mira diferente di e skolnan ku ta bai un tour ku nan alumnonan, sea pa bai e HBO òf universidatnan sera konosí ku nan na Hulanda. Nos a tuma nota di un grupo di studiante di alumno di Radulphus College ku ta na Hulanda aktualmente. Esaki nan ta na e na Fontys na Eindhoven. Masha great mes. Mi kier a komparti el pasobra ya ta un algu positivo kaminda bo ta mira último añanan skolnan ta hinka hopi esfuerso tòg pasobra bo tin hopi mucha ku por ta bai Hulanda vakansi òf nunka a bai anto despues bo tin un gran grupo di nan ta bai studia Hulanda. Dus ta importante pa banda di djis kana rònt anto leuk wak unda tin Hema ku Kruidvat. Nan siña i bai tambe na e diferente skolnan anto pa nan por hasi un mehó eskoho di estudio pero tambe di siudat i di skol kaminda nan lo bai. Anto Radulphus ta un dje skolnan ku ta si'e, kap ta si'ele, Mel ta si'ele, bo tin mas dje skolnan aki, Albert Schweitzer ta si'ele. Tur ku ta bai ku nan den sierto klas muchanan por bai Hulanda pa sera konosí ku universidat i tambe hbo-nan. Dus hopi great positivo mira. ku ta un kustumber ku ta kontinuá e aña aki tambe. Bisando esei ban pa espasio komersial, shete ora bati ora nos bèk nos notisianan lokal. Mi ta tin gana di bolbe bisa positivo pero no no no, no such thing awe. Mi lo konta boso aki ratu ora nos ta bèk. No bai lou. Nan a tende di mi, boso a tende si? Ta muhe ta manda mundu, ta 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 ta. Ai, shownan bon siman, moro bon dia. Bo ta wor por ta sigui nos via di nos plataforma di TCFM 93.3. Bo ta riba nos Facebook, Telecuraçao Multimedia, Cariflex, of Si kisas no live, pero bo ta mira nos bek riba YouTube tambe, pasobra Tele Curaçao Multimedia ta pone entretanto un tempu kaba tambe tur e diferente transmishonnan di Mòru Bon Dia kompleto ku bo por mira bek riba nos YouTube. Un felis siman! Nos ta na dieseis di mart 2026, un djaluna glorioso, un siman glorioso. Proklam'é pa asina e por bira realidat tambe. Ami ta Joanne da Costa Gomez, bon bini den seshon di notisia lokal. Awe ta bai ta un bon boka. Nos ta kuminsá ku algu lokal, despues nos ta bai tin un seshon ku ta bai ta ègt enfoká, manera mi a bisa bo kaba, riba e parti di lokual ta pasando den Medio Oriente, pero su impakto riba preis. Kisas mi ta bay conta mas aki rato di mes, pero algun di boso por a tuma nota cu algun notificacion cu a keda haci di entre otro un compania cu ta pa cu e parti bo por bisa di transporte for di haf na Merca pa Corsou di aumento di prijs riba container etcetera cu con bisa bunkering costs. Anto mi a bay analisa un tiki mas tanto no solamente nan tarifanan pero tambe di otro companianan. Anto nos ta ban eksplorá un tiki tambe lokualnan ku ta pasando pa loke ta trata e Straat van Hormuz. E ta un notisia ku eigenlijk tur plataforma di notisia ku ta respetá su mes un tiki tin ku kuminsá i ta e kos mas prinsipal awor aki ta un kos ku ta bai afektá mundu kompleto. Anto ta hopi desaroyo ta tin e último bo por bisa 24 pa 48 ora den e kuadro aki riba nivel polítiko internashonal, preshon di Trump riba NATO, Hulanda, Minister Berendsen a caba awor y literalmente dies minuut pasa di bisa cu sigur Hulanda su posicion ta uno toch positivo pa haci un, bo por bisa, he, scucha e yamada aki tambe pa di un manera of otro sigur tuma un posicion pa e parti di defende e parti di e transporte cu tin cu pasa akinan. Mi ta bay splica boso un tiki mas di dje mas aki rato. Dus hopi desaroyo y hopi importante pasobra al final corda nos ta depende di lokual ta pasa riba e merkado mundial. Dus nos ta pendiente tambe pa algun mas deklarashon mas di kontenido pa nos aki na Kòrsou pa ku esei. Pero esei ta bai ta di dos tópiko. Mi ke kuminsá promé, dus keda pendiente pa e parti ei. Mi ke kuminsá promé riba un, ya. Mi ke enfoká muchu hopi riba e video, pero e ta importante tòg sí, pasobra e dianan tras di lomba aki ta tin diferente kos ku a pasa riba internet ku di un manera òf otro a hiba na diskushonnan serka nos aki na Kòrsou. Un di nan tabata un live kaminda ku por a tuma nota di un pareha, un mama, tata, ku alegashonnan ku polis a bin mardugá, bin kue nan baby for di nan. Algun di boso mi ta kere sigur lo a mira e video aki. Ku un influencer a bai live ku nan riba Facebook, anto klaramente na un dado momento bo ta mira ku ya e no a ègt informá su mes di e spesífikonan di e kaso promé ku bai live, basá riba kon bo sa e kombersashon mes ta bai na un sierto momento, ta tin un di dos video tambe den kual esei ta bira mas kla. Pero atrobe lokual ku nos ta pensa di esei na e momento aki no ta e relevansia, pero si lokual ku e Asosiashon di Trahadónan Sosial a publiká konsekuentemente ayera, pasobra den e video aki kaminda ku e mayornan ta klaramente bisa ku a e polis a bin di manera brutu ku nan a bai ku e baby, anto despues bo ta komprondé ku a no pero wara E mayornan ki no tin voogdij riba e yu, ta un yu resien nasí di un ni por ta dos siman, ta menshoná nòmber di e trahadó sosial ku ta traha pa voogdijraad. Dus hopi detayenan tòg anto narmate minütnan ta pasa bo ta haña un bista kompleto, pero atrobe kada ken por interpretá e video manera nan ke. Anto e asosiashon di trahadó sosialnan tabata bastante manera nan ta bisa na hulandes Of na ingles nan ta bisa not amused, niet geamuseerd, nan tabata niun tiki kontentu na papiamentu bisa pa e manera ku esaki a bai. Controlekamer nos por pone parti di e deklarashon ku nan a emití ku ta Curaçao Social Workers Association kaminda nan ta papia riba e posishon hopi bia vulnerabel i falta di seguridat pa ku trahadónan sosial. Anto den dje eri nan ta papia, nos por play e numa di e video ku a sirkulá riba ret sosial ku masha hopi views kaminda un influencernan ta bisa ta bai papia ku e famia riba e tópiko aki. Anto mas aleu eigenlijk nan punto ta, nan ta bisa nan sa ku no ta tur hende tin e abilidat pa komprondé prosesonan ku ta mará na e lei òf protekshon di mucha i hóben. Ya. Dus nan ta bisa, mi ta sita, Pues na momento ku nos ser pidí pa yuda, like, share, etc. Laga nos para ketu un ratu i bira konsiente di e impakto ku esaki por trese kuné, entre otro tambe pa e profeshonal ku su nòmber ta ser menshoná den un publikashon asin'akí. Atrobe, Nan ta sigui bisa, Kuerpo polisial tin proseduranan ku nan mester tene na dje, ku segun informashon publiká den e mesun video ta duna sufisiente señal ku e situashon tin un historia pa kua a kana yega na e situashon presentá. No ta kosta nada, e asosiashon ta bista, pa puntra òf informá bo mes promé ku bo hasi aktonan robes asin'akí, apesar di kualke bon intenshon ku e persona tabatin ora a skohe pa bai live. Dus ku otro palabra, informá bo mes promé ku kue algu hasiel e públiko di un manera ku ta peligrá i ta un faktor Di vulnerabilidat pa ku e menor di edatnan, den e kaso aki tabata un baby pero tin un ruman tambe envolví, pero tambe pa e trahadó sosial pa kual ta esun ku nan ta sali p'e tambe i esnan ku tin ku hasi e trabou ku no ta niun tiki fásil. Bo papia ku trahadó sosialnan bo ta komprondé tambe ku ta un proseso e kos ta di tempu ku kual hopi di nan no ta ni ni tribi pa nan por hasi nan trabou, di bai hasi nan trabou sin ku polis kompañá òf den e kaso aki manera bo ta mira e prosedura ku tin aktualmente pa por den un kaso ku bo ta trata di mayornan ku tin un sierto situashon anto ku nan no tin laga nos bisa outoridat legal mas riba un yu ku no ta asina asina mayornan ta pèrdè òf no tin ku asta laga nos bisa ku lei den nan banda Un por yega anto hasi esei pero ku situashonnan hopi kompliká. Anto na momentu ku nos no para ketu ta lokual ku e trahadó sosialnan ta bisa den nan komunikado emití ayera. Nos públiko òf hende ifó nos no para ketu, ya, bo no konosé struktura, bo no sa e kos, anto nos ta tuma sierto akshonnan. Den e kaso aki di mes tur hende tin telefon òf manera pa nan por hasi algu viral. Tene na kuenta, nan ta bisa, tene na kuenta ku e por tin konsekuensianan fèrfelu pa esnan envolví, ku na promé lugá ta esnan ku eigentlik nos tur lo mester ke protegé, ku ta e muchanan den un situashon fèrfelu, den e kaso aki tambe hendenan ku ta laborá naar eer en geweten pa protegé e muchanan den e kaso aki. Nan ta bisa ta na inisio. Di un siman kaminda ta rekonosé eigenlijk e siman aki e trabou impagabel i balor agregá ku trahadónan sosial ta duna na komunidat ku e siman ta habri di e forma aki, pero e direktiva di Curaçao Social Workers Association kier a sali den e komunikado aki pidi atenshon pa hende ta mas kouteloso di kon ta atendé ku kasonan di e forma ei. pero tambe gradisí tur esnan ku ta laborá komo trahadó sosial i pidi un atenshon i alerta eigenlijk pa henter e e proseso di seguridat ku tin bia no tin rònt di e trabou. Dus al bij al un momento wanneer nan ta bisa edukativo mi ta kere pa komunidat den su totalidat. Sowieso kasonan spesífiko i personal niun hende un por bon por bisa nos niun no sa, pero pa tene kuenta. Bo tin procedura, bo tin ley, anto hopi bianan nan tey pa protege menornan di edad. Anto, ya, ta bon pa ta cauteloso ora ta atende tipo di cosnan asina. Esey pues e comunicado di Curaçao Social Workers Association, bo ta mir'é den diferente media awe tambe, caminda cu lo e por a sali, cu ta yama atencion, pidi atencion pa e punto aki mas ku nada. Ok, dus m'a mustra bo lokual nan a bisa, un ta Joan ta bisa e ta skibí den e komunikado, bo mes por les'é, ta p'esei m'a pone den pantaya tambe. M'a formul'é nèchi mes pa eigenlijk nan a usa un tono hopi fuerte den e karta pasobra ta un situashon hopi ferfelu, hopi bia trahadónan sosial ta enfrentá ku nan no por hasi nan trabou, anto e ora ei E video ku a bai la e manera ku a bai live anto e informashon ku a sali di e manera ku el a sali ya eigenlijk kompletamente sin konteksto etsetera ta un kos ku a toka un herida serka trahadó sosialnan pasobra tur dia nan ta enfrentá situashonnan hopi ferfelu ora nan tin ku hasi nan trabou tambe sigur den e field aki spesifikamente. Oke anto tur esei den protekshon di menor di edat mi ta bisa serka. Bueno. Esei un ratu pa loke ta trata e tópiko ei. Laga nos ban pa e blòk, mi ta yama el e blòk, riba e parti di e impakto di guera na Medio Oriente. Mi diskulpa pasobra a tende mi de bes en kuando hap na airu. Hende ta sinti e ta zwar awe meinta. Yu a kuminsá krese, te mi tin ménos lugá pa e pulmon. E damanan ku ta skuchá mi ta ta por relate na e lokual nos ta pasando den. Pero nos t'ei, nos t'ei. Mi ta bai konta bosnan, mi ta bai konta bosnan sigur e totalidat riba e plancha aki. E tópiko di mes djis un pida so bo ta haña, m'a mira hopi lei mi no a lesa nan artíkulo, dus mi sa si nan ta tin mas pida mas profundo den dje, pero AD tambe a toca e parti di cambio di prijs pa loke ta trata container etc. Bunker adjustments. Anto esaki ta bai ta e prome di un serie bo por bisa di manera un dies item cu mi ta bai presenta bo for di diferente angulo di locual ta pasando cu ta bai yuda duna tur hende un bista di kico nos tin cu tene cuenta cune. Pasobra mi a bai analisa un tiki mas profundo. Mi ke sigui a hasi esei ku algun eksperto mañan. Pero laga nos kuminsá ku lokual ku a bira kuminsá bira notisia den fin di siman tras di lomba i ta notisia awe ainda ku ta e deklarashon òf e e karta eigenlijk ku ta un press release ta tambe di King Ocean Services ku ta un kompania ku ta duna e servisio manera bo ta mira akinan di US Ports pa ku diferente pais, right? Anto den nan bo tin Aruba, Boneiru i Kòrsou. Den pantaya bo ta mira akinan kaminda nan ta hasi konosí play numa controlekamer e bunker adjustment to and from US ports and points effective April 12. Ke men entrante 12 di aprel ta bai tin e kambio aki di ku ta mira, ok. Riba dje bo ta wak oumento di preisnan ku bo ta bisa, oh, wow, ok. Ke men ora ta trata sierto container di 20 pia, 40, 45, pausa un ratu, controlekamer, bo por wak akinan si bo ta wak den pantaya, si bo ta skucha via televishon mi ta radio mi ta konta bo. Por ehèmpel, bo tin di 200 ku entrante 12 di aprel ta bira $700. Un di $400 ta bira $1400. Un di $462 ta bira $1587. Ke men literal. Asina, bo tin di 640 ku ta bira 2240. Ke men pa e mesun, laga nos bisa, nan mi yama e servisio, e preis pa ku e container ei, e di e ocean carrier ta bira mas karu. Ok. Pero, dus riba e página, pasobra di mes promé durante manera, ya, pasobra nan tin manera semi monopoly na Kòrsou, anto wak ki preis ta hasi, ok. Pero no ta ABC eilanden so, dus m'a bai sinta wak, ok, ban wak mas leu. Unda mas King Ocean Services ta hiba, anto kiko nan preisnan ta bisa, anto despues m'a bai kompará tambe ku otro kamindanan. Dus, kada ken tin saka nan konklushon, pero mi ta bai mustra bo djis pa bo kuminsá haña un bista di kiko ta pasando, ok. Dus akinan bo mira esaki play numa controlekamer ta Kòrsou. Pero si bo wak na banda, bo ta wak ku tin anunsio di diferente otro rutanan tambe. Por ehèmpel, Eastern Caribbean, esei ta inkluí Guyana ku Surinam, kaminda tambe pa di diferente o tin diferente otro servisio, pero nos ta usa e mesun servisionan komparativo ku bo ta wak e mesun oumentonan. Dus un container di ku tabata $200 a bira 700, asina ke men oumentonan tòg bastante haltu. Nan ta yama bunker charges, ku ta laga nos bisa un kos adishonal ku nan a pone riba dje. Mi ta bai splika bo un dje esaki tambe e motibunan mas spesífiko pa ku Colombia, otro áreanan tambe bo ta mira mesun tipo di oumento riba nan publikashonnan tambe di King Ocean Services. Si nos bai na e imágen controlekamer di dos, kaminda bo ta mira e komparashon ku mi a traha, esaki ta un tabèl ku mi mester hinka un ratu lia den otro. Kaminda bo ta wak, ok, e ekipo, m'a yama nan ekipo, equipment, anto eri mi a bai kue tres di e diferente rutanan ku nan ta kore, òf nan ta kore, nan ta nabegá, anto kon kiko e oumentonan ta. Akinan bo ta mira klaramente ku pa ku Kòrsou, Boneiru ku Aruba, entrante 12 di aprel bo ta mira e fuente ta kingocean.com, dus esaki di mes dor ku ta ama hinka mi tabèl den otro. Si bo ke bai na e fuente primario, mi ta bisa bo unda ta, kingocean.com, bo ta haña tur e tarifanan aki. Bo ta wak Aruba ku Kòrsou pa sierto di e e tipo di ekiponan ku por usa, dus pa parti di transporte, oumento di 250%. Ya, 250%. Ke men di 200 pa $700, di 400 pa $1400, ta un oumento di 250%. Di 462 pa $1587 ta 243% oumento. Ok? Pa e mesun kos. Anto akinan bo ta mira, anto di kon bo a pone e otro paisnan, un ta pa bisa an dat wij niet hoeven te zeuren of zo, dus no interpreté komo tal televidente. E motibu pakiko mas si e ta pa na bo konteksto mas amplio, pa nos komprondé den kiko ta pasando na mundu, anto kon nos komo Kòrsou, Boneiru ku Aruba ta posishoná den dje. Ya, dus esaki eri nos ta layer e, a mustra bo ku tin oumento. Kòrsou, e mesun kompania aki ku ta cater na nos, a subi nan preisnan di un manera staggering, bo por bisa na ingles, nan ta bisa staggering, gran hopi, bo por spanta bo mes, 250% riba diferente di nan servisionan. Ok, ban un ban pil un layer mas. Dus m'a mustra bo e kompania, m'a mustra bo e diferente rutanan den kual nos, pa bo haña idea kon nos ta pará. Dus ta Kòrsou ku Aruba ku Boneiru a duna un extra klap, hasi extra karo asina. No, e kompania den kuestion aki a subi su preis mesun kos pa diferente otro ruta ku porsentahenan mesun kos, igualabel. Oké. Pero, Aruba, Boneiru i Kòrsou no tin mesun tantu laga nos bisa kompania ku ta cater na nos manera bo tin di nan. Dus ma bai wak ki ta pasando un tiki mas tambe ku otro kompanianan den e kuadro aki. Right? Nos por mira akinan bo tin, excuse my French, mi ta pronunsia nan Maersk. Ku tambe ta un kompania manera hopi di boso sa ku ta transportá, bo ta mira nan container, bo ta wak e nòmber grandi skibí asina aki, ha, dus kompania global ku ta bai rònt mundu. Nan tambe a saka un advisory eigenlijk for di siman pasá, kaminda nan ta papia nan tambe di e introdukshon di un Emergency Bunker Surcharge, EBS nan ta yam'ele. Anto nan ta nan si ta splika mas amplio, King Ocean no ta splika masha riba nan website, pero nan ta splika ku e situashon den Medio Oriente kaminda ta impaktá e logístika, pauseer un ratu controle kamer, ku ta impaktá logístika anto e parti di suministro, oke, ya. Kos pa eksportá, barku, navegashon, 20% di petróleo manera mi a splika hopi bia ta pasa dor di Strait of Hormuz, ku ta e Straat van Hormuz. Aki ratu mi ta bai kontinuá ku e blòg aki ku mi ta bai na bo mas detaye di e Strait of Hormuz, pero nan ta splika 20% di petróleo ta pasa einan. Tin un situashon rònt di dje ku ta signifikantemente impaktando akseso global na fuel, anto eri pa por garantisá integridat di nan kargo i mantené un stabilidat di nan nètwèrk, ku ta inkluí tambe ku nan por haña fuel pa nan movementunan di kargo, dus no solamente na e Strait of Hormuz, pero gewoon all around, nan tin ku tuma medidanan operashonal adishonal proaktivo. Anto den e kuadro ei nan ta bisa, dus esaki ta un otro kompania, atrobe pa na bo konteksto, nan ta introdusí e Emergency Bunker Surcharge, e EBS, pa kubri e impakto, nan ta bisa, di e availability di fuel, ya, ku por yega na fuel. Mas aki rato mi ta bai splika bo kon e availability ta impaktá. Aktualmente segun último informashonnan ku a sali ayer anochi a minta, anto eri e gastunan ku ta bini rònt di esei. Dus eri pa nan por ta posishoná, esaki ta Maersk, pa nan por duna e servisio nan tin ku bin ku e rekargo adishonal aki. Nos playa nos ta mira mas di nan komunikado ku nan a saka. Akinan bo ta mira un idea atrobe no ta e mesun mesun ekiponan mesun kos, dus één op één di tur. Pero e ta na bo un idea di kuantu sèn adishonal, dus riba e e IBS aki, pa e kompania global grandi aki ta. Dus seka nan bo ta mira tambe ku e e bunkers e èkstra ku nan ta kobra pa sierto laga nos bisa ruta, dus di seka nan di mes ta otro parti pasobra un kompania mas grandi, pero it komt neer op bedragen manera 200 dòler mas tantu, 400 dòler mas tantu, 300 dòler mas tantu, sierto kosnan long holds kiko 600 dòler mas tantu. Dus e ta e ta e ta varia. Anto seka nan un ta entrante 12 di aprel, pero den e kaso aki for di 25 di mart e ta bai apply globally. Ya? Anto atrobe nan ta bisa nan ta monitoreá, anto kada 14 dia si mester nan ta ahustá. Esaki atrobe item otro pa na bo konteksto di kiko ta pasando ifo. Right. Why are we doing this? Dikon nan ta hasiel atrobe e konflikto ku ta bai aktualmente den Medio Oriente ta afektando merkado internashonal, anto komo resultado di mes ku bo tin diferente refineria ku no por produsí manera mester ta òf material ku no por sali. Anto mi ta bai splika un bes aki riba mapa dikon nan no por sali, pasobra di hopi di e paisnan di Medio Oriente nan úniko manera via di awa pa por sali ta via di e Strait of Hormuz, ku ta e Straat van Hormuz ei kaminda Iran tin eigenlijk tur kos blokiá. Anto ku e ta afektá, dus atrobe bo ta haña disruptions in global fuel supply chains. Ya, suministro di fuel. Anto e ori pa mantené stabilidat di nan nètwèrk nan tin ku por haña kontribushon adishonal pa nan por hasi un ke otro. Dus play numa controlekamer, mi ta gusta pasa e, komo ta bisa? E primer bron, tur hende por mir'el tambe esaki. Dus ta un kompania grandi, global, ku siman pasá a saka nan komunikado i splika aumento di prijs tambe ku nan ta introdusí den esaki aktualmente. Anto den tur e totalidat aki bo ta mira un kobertura tambe mundial. S&P Global tambe a saka un artíkulo, esaki ta pa otro áreanan rònt mundu ku tambe ta keda impaktá. Ma bai wak un otro kompania ku ta cater den Karibe, esaki ta Tropical Shipping, ku ta cater na sierto otro rutanan, pero pa nabo un idea, pasobra atrobe nos ta papia di oumento di esun ku ta lever na Kòrsou, pero mi ami ta gusta djis, ok, sali for dje punto di bista, ah no, e ta hopi, e ta hopi bèrdat. Relativamente lo bo bisa ku nan oumento ta hopi bèrdat, pasobra ora ku bo wak, por ehèmpel, esaki ta Tropical Shipping, ma ku e tarifanan ku nan ta usa den e kaso aki pa bai Cayman Islands òf Belize, for di ports na Merka, continental US or Canada. Anto ora ku bo mira serka nan, sowieso nan current bunker ta mas barata, pasobra esei mi no a bisa awor, pero esun di King Ocean na, even kijken, wanneer was het? Januari tambe tatin un kambio kaba den tarifa. December pa januari tatin un kambio chikitu, anto awor ku esaki ta ori un di dos aserka. Anto bo ta mira e bunker effective 12 di aprel pa e kompania aki tambe, bo ta wak un diferensha. Manera, por ehèmpel, si bo wak un reefer aki, 406 tabata ta bira 920. Un oumento di $151 pa un 20 feet dry equipment a bira $401. Dus di mes diferente otro tipo di ekipo, tipo di ekipo, ekipo i size, dus den e parti di transporte, ku di mes ori bo tin otro tipo di prijs, pero ora ku bo mira na porsentahe, na kuantu e ta oumentá, e ta dòbel, pero no dòbel mesun kos manera ku mes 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 kos ku bo por bisa King Ocean, pero tambe oumentonan bo por bisa signifikante den e totalidat. Hopi ta e artíkulonan ku bo ta mira, Reuters a saka, SP Global. Kiko mi ke bisa bo ku esaki dor di nabo diferente item den unu. Kaminda nos ta toch heel, bo bisa simplistisch, pero toch pa nabo un tiki mas ángulo den e totalidat. E mensahe ta Brace for Impact, pasobra sea ku tin un kompania ku ta hasié akinan òf ku nan ta mas, ta tur kompania rònt mundu ta oumentando nan prijsnan, bo por bisa around 100 piku, 200%, 200 algu por shento, ta varia, depende e tipo di ekipo, depende e ruta, depende e tipo di kompania kon grandi e ta, bo mes por mira e oumento di e tarifanan pa e parti aki, anto di mes obviamente mará na e situashon ku ta pasando den Medio Oriente. Dus daar ontkomen we eigenlijk helemaal niet aan. Awor promé ku mi bai nabo e bista riba e parti di e Straat van Hormuz, laga mi sali bisa bo algu lokal, nos ta trese lokal un ratu, despues mi ta bolbe step back ku bo, step out ku bo san bai internashonal. Kiko nos ta hasi lokalmente pasobra esaki in no way, no tin un manera ku nos por evitá lokual ta e desaroyonan internashonal aki. Pero kon nan ta bai afektá nos na Kòrsou? Ta un kos sigur ku tur notisia ta eksplorá último tempu. Pero importante mira tambe ku for di polítika, anto den e kaso aki frakshon di MANPEN a sali ayera hopi lia ku nan komunikado anto bisando tende nos tin ku ban kuminsá a hasi tuma akshon. Anto den e kuadro ei nan a pone un proposishon riba mesa pa gobièrnu, nan ta bisa baha akseins òf eliminá un schakel di OB riba oumento di gasolin. Pasobra bo no tin impakto riba wak lokual ku e e e e e container ke eseinan ta hasi ta afekta bai afekta preis di hende otro kos. Pero dikon nan ta hasié? Pasobra preis di petroleo ku kos ta subi. A subi kaba anto lo por bai keda subi. Ya, segun análisisnan ta bisa. Dus e ora na sierto momento nos ta pendiente kural tin sierto preguntanan ku mi a hasi nan ku mi ta spera ku mañan nos por elaborá den e item ku riba esei. Pero tin sierto faktornan ku ta si ta den nos man. Anto e ora ei, den e kuadro ei, MANPEN, nos por plea komunikado Controlekamer, tambe a para ketu, bisa ku ya, tin kosnan ku nos mester kuminsá prepará, ban antisipá komo Kòrsou kon nos ta mitigá e faktornan negativo ku ta bai afektá nos tambe. Anto e ora Giselle McWilliam a proponé pa gobièrnu baha akseins òf kita schakelnan di OB manera 2022 ora ku ta tin guera di Ukrania i Rusia tambe a keda tresé dilanti ku e tempu ei minister a honra tambe. Pasobra e ta bisa awor aki nos tin 41 sènt di akseins riba kada liter di gasolin. Tambe bo tin 6% OB ku ta paga ora ku Curoil ta bende ku e pòmpnan di gasolin. I bo tin 6% riba e preis promé ku abo dus konsumidó pag'é, ku ta e kleinhandel, ku ta ora kliente kumpra na pòmp. Right? Men bo tin e gasolin, di kada liter di gasolin bo tin 41 sènt ku ta akseins. Riba dje, ora ku Curoil bendé ku e pòmpnan ta bin e 6% di OB, anto ora e pòmp bendé ku bo tambe ta bin e 6%. Dus eri bo por imaginá bo e schakel di kosnan adishonal ku ta krea entrada si pa gobièrnu, pero ku ta hasié mas karu pa bo kumi ku nos tur su pòtmòné. Anto lokual Uri McWilliam ta bisa, nos por play e numa, anto bo ta tuma nota tambe den e komunikado, e ta bisa en total e ta trese un 67 mion mas o ménos pa gobièrnu, pa kaha di gobièrnu. Dus e schakelnan ku mi a splika bo ei, seis shete mion e ta trese den kai gobièrnu. Pero si nos kita algu for di e schakel ei, gobièrnu ta enkaser, e preis ku al final eri regulá ku abo ta paga ta ménos. Pasobra eri por ta bo tin ménos ku 41 sèn di akseins pa kada liter, dus eri ya e preis ta its minder. Si bo hasi algu ku e parti di OB ei, ku Curoil tin ku kobra e pòmp ta pa gobièrnu haña, anto ke pòmp ta kobra abo ku ta pa gobièrnu haña, anto eri kita un tiki dje sei e preis final na di final di e e e sòm ei pa abo ta ménos. Dus eri si ta un proposishon ku nan a hasi gobièrnu, anto nan a bisa tende tambe importante pidi Banko Sentral hasi un análisis di e diferente senarionan awor aki lié di kon e kosnan aki ta bai afektá nos kosto di bida pa nos por prepará bin ku un maneho komo pais pa atendé ku e efektonan di esaki. Nos por a mira dos siman pasá ku nos tabatin Richard Doornbosch, presidente di Banko Sentral serka nos, ta papia di e strategia di Banko Sentral pa e próksimo tres añanan. Un di nan ta ku nan a prepará i ke i ta hungando na nan pareser nan ke hasi esei mas tantu un ròl pa por analisá i konsehá gobièrnu mas tantu ku a base di datos anto investigashonnan ku nan por hasi. Anto e ora esaki lo pas perfektamente den dje. Anto e ora nan ta bisa ku ta importante e ora ei pa wak, pasobra wak, kòrda si preis di gasolin subi na Kòrsou, awa ku koriente por subi, kosto di bida ta subi, hasi negoshi na Kòrsou ta subi. Dus ori ki efekto e blo tin, anto Manpen ta bisa ta un efekto negativo sigur riba kasnan di famia na Kòrsou. Dus den e kuadro ei nan ta bisa gobièrnu enkaser un tiki for dje 67 mion ku ta bin na ka di gobièrnu ku boso ta generá riba akseins ku UB ku UBE, anto ori sòru pa e preis, ounke e lo por bai subi, no subi mesun drástikamente ku lo e por awor aki si no hasi nada. Dus esei un ratu pa loke ta trata señora McWilliam di Manpen, dus trasiendo algun tiki lokal. Henter e tópiko ku nos ta trata aki di e disrupshon ku ta tumando lugá. Hola mi naba un tiki laga nos bisa konteksto di awor aki pa ku e parti aki di e disrupshon ku ta tumando lugá. Si nos tin e un ratu kòntròlekamer e promé potrat ku mi kier a mustra di Strait of Hormuz, ke men e Straat van Hormuz, kaminda bo ta wak djis pa por splika na kas nos tine. Nos tin e promé potrat di Strait of Hormuz. Aha, ok, a te den pantaya aki. Kiko bo ta mira akinan? Pa bo ku ta skucha via radio, loke mi ta mustrando aki ta un tiki e mapa, den kual bo ta mira e Strait of Hormuz, ku ta e e passage aki di mi sa tantu miles ku tin, kaminda na e top, dus bo tin ku imaginá bo si bo ta skucha via radio un V kabes abou, ariba di e V ei bo tin e pida parti ariba i bina banda di e V bo tin Iran, anto akinan bo tin paisnan di Medio Oriente, bay topa aki banda aki, aki banda nan aki bo tin Qatar ku Dubai, he, United Arab Emirates, ke men paisnan ku ta produsi petroleo pero tambe ku hopi otro kos, Oman. Anto kiko e realidat ta? Aki banda aki bo ta mira riba e imagen bo tin un tipo di hòl, dus di e e awa, Persian Gulf a ta akinan. Ta e úniko área kaminda ku nan petroli, nan kosnan por sali via di barku for di nan pais. Dus kiko ta pasa, pa ban bisa Dubai, Qatar, e paisnan aki banda aki, por saka nan nan barkunan. Ku petroli, pero tambe ku fertilizers, ku kos manera mi a konta por ehèmpel Qatar ta un di e tòpnan ku ta eksportá eseinan, dus agrikultura, you figure. Pa nan sali, nan tin ku pasa aki. Esaki ta Strait of Hormuz, ya, de Straat van Hormuz. Anto bo mes ta mira ora si nan bo tin Iran, anto Iran a bisa Pasa mi ta bombardiá bosnan, nan a kuminsá pone minas, anyway, dus ta nan manera di bringa e totalidat i mustra nan forsa. Riba e potret aki bo ta mira 27 febrüari e moveshon ku tin di barkunan ku ta pasa. Anto na banda bo ta mira 3 di mart kon bashia ta. Dus bo no tin hopi pasia. Ku normal bo tin pa dia un shen piku barku ku ta pasa, awor aki por ta ta dos tres, anto mayoria ta di Iran, anto segun bo ta skucha na sierto kaminda di mes mes por verifiká, pero lokual ku internashonalmente ta sali ta bisa ku e pida pidanan ku ta sali hopi ta di Iran ku ta bai China. Ya, pero for de rest, bo tin kompania manera Hapag Lloyd ku ayera tabata na 20 Minutes nan a hasi un item riba nan ku ta splika kuantu barku nan tin aki ku container ku de todo ku tin ku sali ku ta para ta stashoná aki ta warda. Ku henter cruz en crew en member sin por bai niun kaminda, mal konekshon ku nan tambe pasobra kontakto di satelitenan tambe ta wòrdu blokiá. Dus tin un situashon poko fèrfelu. Dus aki nan ta djis pone bo e konteksto paso pa esnan ku no ta sigui tantu den detaye ta bisa Strait of Hormuz, Strait of Hormuz, Strait of Hormuz dikon mi ta bai tende ku e tanta asina, dikon tur kaminda nan ta papia chikos si ki ta pasando ki nan ke men ku Medio Oriente, dit is het. Ya, Iran tin ku ki blokiá, anto e ora ei, aki bo tin 20% di petrolio di mundu ku ta pasa sali bai pafó. Awor ki nan por sali tampoko. Un sierto momento kuantu mas bo por keda bunker sin ke sali. Dus produkshon tambe lo por keda afektá den e region aki. Otro tipo di produkshonnan ku nan tin, manera mi a bisa Qatar ta un di e produktornan di fertilisadornan pa agrikultura, kosnan por sali. Kiko ta otro ku nan ta produsí? No por sali. Mesun bon. Ok. Esei pues pa loke ta pa bo haña un tiki un idea. Tin e video tambe controle kamer si nos por djis mustr'e. Nos por bai na di dos imagen ku mi a prepará. Pa duna tur hende na kas tambe un tiki un bista. Esei item aki ta. Aki dan esaki ta djis un video. Bo ta mira na mene vruminga, vruminga, vruminga. Pero ta eigenlijk djis un bia mas pa mi por ilustra bo, sigur ku ta wak via di televishon òf ku ke wak e bèk, kon den transkurso di fechanan, dus akinan bo ta mira kada bes un otro dia, 3 di mart, 4 di mart, 5 di mart, 6 di mart, bo ta wak kon tur kos ta keda konsentrá den e Persian Gulf aki banda. Ya, bo ta wak Dubai, Abu Dhabi, United Arab, te abou akinan, dus bo ta wak tur e paisnan ku ta produsí tur nan konan. Anto kon e tráfiko, maar kon el a kambia? Kon el a konsentrá e banda? Anto kon niun no por pasa den e pida i riba di e V ei, mi ta yama un V kabes abou un tiki. Kon bo no tin kasi nada ta pasa mas einan. E kos ei riba ei einan, dat is de Strait of Hormuz. Esei ta Straat van Hormuz. Dus eri ora ku den e dianan aki, laga mi djis mustra bo. Ora ku den e dianan aki bo ta bo wak CNN, BBC, kiko, bo a tende hende ta papia disrupshon, kòrda riba e kos ku mi a mustra bo den mòru bon dia aki. Dit. Ata e problema aki. Ata Iran, anto nan ta blokia. Dus eri bo tin tur e paisnan aki ku ta produsí nan konawa, bo tin Dubai, ata Abu Dhabi, ha, Arabische Emiraten, aki bo tin Oman. Anto, aki e imagen no ta mustra bo mas leu, pero aki na aki banda aki ta tera. Dus úniko kaminda pa nan sali ta pida kaya aki. Pida kaya aki ta úniko kaminda pa nan por sali. Anto nan no por sali. Dus yori, ora ku nos ban aki un par di siman kaba ku otro na Kòrsou pa preis ku kiko ku tòrnu ku bolbe kòrda esaki. Because this is the reason why. Okay? Awor. Kiko ta bai pasa? Kiko ta bai pasa aki? Mi ta bai laga bo skucha un soundbite di un entrevista ku a tuma lugá ku e, na mi wak kua mi tin, kua mi ta bai pasa bo promé. Sí. Margaret Brennan di Face the Nation, CBS, a introdus, a entrevistá. Si bo ta wak notisia internashonal lo bo rekonosé loke mi ta bisa bo, pasobra tur media ta bezig ta quote e entrevista aki. Aki nan bo ta mira e shon aki, e shon ku bo ta mira aki ta Abbas Araghchi. E ta e minister di asuntunan di eksterior di Iran. Anto Margaret ta entrevist'é, mi no por reprodusí henter e dia si piku minüt di e entrevista, riba Iran su posishon. Ok, laga mi laga bo skucha un parti di lokual ku e ta bisa riba e área aki, importante. Laga nos play e soundbite. That European diplomats from France and Italy are talking to your government about trying to get safe passage for their ships. Are you open to restarting oil and gas vessels going through there? Well, we are open to countries who want to talk to us about the safe passage of their vessels. You are It depends on negotiating with France on and our, Italy? Well, I cannot mention any country in particular, but we have been approached by a number of countries who wants to have a safe passage for their vessels, and this is up to our military to decide, and they have already decided to let a group of vessels belongs to different countries to pass in a safe and secure. So we provide them security to pass because we have not closed the Ok, dus aki nan, e ta bisa si, no, nos a wòrdu aserká dor di un number of countries en ta bai den detaye kual, pa nan por la pa por laga por fabor nan nan container ku nan kosnan pasa. Ya, nos problema ta Merka, anto e ta bisa mas aleu aki nan tambe, ya, unda unda nos a stroba niun hende pasa, ta Merka ku nan kos aki ta p'esei pasobra Merka ta bezig aki nan, anto ora ya e barkunan no ta durf pasa. Di mes e no ta bisa ku nan a nan ta bezig ta purba hasi mining, ku nan a ataká. De facto a Hapag-Lloyd mes den weekend tabata tin un di nan containernan ka catch fire dor di un drone attack, un ta di Merka ta di nan. Dus lógiko tambe, nan manera di bringa e guera ta economic warfare bo por bisa, né? Nan kapasidat awor aki nan ta bisa ya nan tin control riba mas tantu ora ei riba e parti ei. Anto apesar ku Merka ta keda bisa ku nan a afektá e kapasidat militar di Iran, it takes one or two drones, ya, un òf dos e ta tuma, un atake ta tuma riba un barko konte di e barkonan e sne, mata e hendenan, e kos un por pasa, anto e tin impakto, ke men it takes one pa nan ta effective, ha, pa nan ta efektivo den nan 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 manera di atendé ku esaki. Pero dus kiko el a bisa minister di asuntunan exterior aki di Iran a bisa, ya nos ta habrí, nos ta habrí pero ya ta Merca no ta nos. Ok. Awor, den e entrevista aki, Margaret Brennan ta mustra tambe riba bosnan a bai ataká e paisnan ku tabata Laver in het middel anto sostené bosnan den hopi konflikto i purba intermediá entre nan, entre otro Qatar, UAE, ja, it's business. Dus nan a semper intervení di un manera i awor ki nan ta wòrdu ataká, dus kon bo ta ferwagt ku despues i ora ei e relashon di bosnan ku nan por ta? En todo kaso, di mes e posishon di Iran ta mene ya, pero nan tin bata, nan tin base militar merikano, dus nan a nan a Nan a, bo por bisa, hasi posibel pa tur esaki pasa, anto nos ta e e assetsnan merikano nos ta ataká. Nos ta ataká nada nada personal di e paisnan. A wak, un ken ku ta ku ta sinta wak e koki na notisia anto ta tene ta bisa, ah si, no, e tin rason. Pero ta nan e por gaña pasobra e hendenan ku ta biba na e pais, anto e lidernan di e pais, ku tur dia awor aki a kuminsá sali, anto bisa Iran ta bes ta ataká target sivil den nos pais, e por bisa kiko e ke, but it's not true den e práktika di lokual ta pasando. Un di esnan ku a sali papia, mi a mustra boso siman pasá Qatar ku tabata eigenlijk ama haña basta Ya, mester e palabra no ta, sí, basta, basta un punto basta leu, pasobra Qatar semper a din un tiki tambe pa intermediario den e proxiesnan di Iran, manera Hamas, etcetera, Houtsnan purba intermedia, ta ègt un intermediario entre Merka ku e paisnan aki, Israel ku e paisnan aki, semper el a posishoná harbernan, e lidernan di Hamas, un ta abou di túnel ta muri huntu ku nan hendenan miéntras nan ta ataká i krea guera, nan ta biba den penthouse ku nan tas di Hermes ku nan bon bida na Qatar. Awèl, un Qatar tambe wòrdu ataká, anto e promé minister, ma mustra boso siman pasá, a sali anto bisa Iran, nos no ta bai sigui aseptá e kos aki largu. Mi ta bai mustra bo awe, esaki ta un entrevista otro, pasobra atrobe mi ke mustra bo tur angulo, bo mes ta saka bo konklushon, mi ta mustra bo tur e angulonan di lokual ta bin dilanti, dus no solamente Merka, no solamente Iran, mi a mustra bo lokual ku e minister di Iran a bisa, pero skucha akinan lokal ku e Minister of State di Verenigde Arabische Emiraten, su nòmber ta Lana Nusseibeh, a sali papia den un entrevista ku Keir Simmons, Riba e konflikto ku Iran, anto bo ta skucha e posishon di Verenigde Arabische Emiraten entrante e wikènt aki, kon nan ta not amused ta hopi simpel bisa. Ban skucha. Rebuked Iran for its behavior over the past 14 days. It has called for Iran to stop its unlawful and egregious attacks on the region, and it has called for Iran to allow the freedom of navigation for maritime navigation in the Straits of Hormuz to continue unimpeded. So everything Iran is doing in the Straits of Hormuz is now legally mandated by the Security Council to be reversed. It's economic warfare. It's absolutely economic warfare. And it's economic warfare that doesn't just impact the region. It's economic warfare that impacts the global economy. The Straits of Hormuz are not only a waterway where a fifth of the world's energy supplies pass through. This is a waterway where fertilizers for food production pass through, minerals, petrochemicals, shipping containers. So laying down mines is absolutely the behavior of a rogue state and must be stopped. Do you believe that? Akinan den entrevista, m'a bai skucha kompleto. Ningun momento e no ta bisa, ah sí, no, Merka tin ku stòp, ah no, kiko tin ku stòp, no. De facto, lokual ku e ta bisa, Iran abo tin ku stòp di blòkia e komersio di nos den Strait of Hormuz, manera bo por a skucha, ok? Nos tin un soundbite mas, tòg, controlekamer? Si tur kos ta bon? Di e Minister of State. Laga mi laga bo skucha e otro parti, kaminda ku akinan e ta bisa ta un economic warfare ku ta impaktando region, anto ku eigenlijk ku Iran ta unlawful bezig, anto ku nan mester stop. Ok, ban skucha e vervolg di lokual ku e ta bisa riba esaki. I think we all agree President Trump has a unique diplomatic messaging style. I won't try and emulate it, but essentially, our message to Iran is UN Security Council Resolution 2817. Listen to it, read it, abide by it. By it. It is binding on you. Desist in these attacks. You are attacking the peacemakers in the region who are involved the most in mediating a diplomatic solution prior to this escalation. This wasn't a war that we encouraged or that we are part of, but now that you have begun it, we will fully and assertively defend our country, our people, and more than that, the model that you are trying to attack in this region, a model of coexistence, of prosperity, of tolerance. We will not let that go down because Iran wants to bring the region down with it. Esaki ta importante, skucha diferente outlets di notisia, anto di e diferente fuentenan, anto no djis un potret ku tin bia bo ta riba Facebook ku hendenan ta share lokual nan tin gana òf nan no ta na bo e konteksto korekto. Akinan bo ta skucha e Minister of State di Verenigde Arabische Emiraten ta splika bon duidelijk kiko nan posishon ta den esaki. Dus riba esei bo ta mira hopi kla ku nan ta eigenlijk hopi rabiá, anto ku nan ta poniendo un, nan huntu ke pone un preshon i ora ei ku nan ta bisa Iran ta bezig ta afektá henter nan sistema di biba, ku nan manera di atendé ku e konflikto ku tin aktualmente. Ya. Kiko e lo nifiká den práktika, dat moet nog blijken, dat zal nog blijken. Pasobra, nos sa ku na airport na Dubai, por ehèmpel, a habri na sierto momento. Mi mes, wanneer mi a bisa boso sa tin, mi tin amistadnan ku ta biba einan. Un di nan awor ki nan famia na bai Hulanda den Lies, un otro ta ei ainda einan, pero ta bulando, ta un piloot, ta bulando tòg ainda den e region. Pero kiko a pasa mardugá pa awe meinta atrobe mester a sera airport debí na atakenan di drone ku di mes nan ta interseptá, pero e ta afektá tòg un ke otro. Nos sa tambe mesun kos na Dubai. Ja, nos ta tin e diskushon riba influencers ku ta sali bisa tur kos ta oké, pero je kan en je mag ook niet anders zeggen, pasobra fásilmente e ora ei por akusá bo di ta stroba i afektá seguridat di e pais. Oké? Siman pasá ta tin un par di hende ku a wòrdu detené pa e motibu ei. Dus djis pa esnan ku no haña e konteksto kompleto ei. Kiko ta pasando den kuadro internashonal awor aki as we speak? Ayera nochi atrobe, dus Trump den un entrevista ku Financial Times a bis'é, pero ayera nochi na momento ku el a sali Mar-a-Lago pa Washington semper den su avion e tin pari periodista ku ta hasi pregunta. Dus p'esei djaluna semper mi tin kos fresku pa konta bosnan ku el a kabi bisa. El a bisa bon duidelijk atrobe, NAVO, entre nan dus Hulanda, tur e paisnan Europeo etcetera, di cual nos sa NAVO, Mark Rutte ta secretario general, el a bisa e paisnan di NAVO tin cu step up y e otro paisnan cu nan comercio ta depende directamente mas tanto di e Straat van Hormuz, manera mi a splica bosnan ey, tin cu step up y yuda Mercanan defende e area y atende cu e area pa e barconan por sali. Pasobra e di nos ta 2 of 3%, cu ora nos ta produci. Nos e Merka ta produsí sufisiente petroli ku tur kos pa nos por drai. Ta bosnan ta dependé di e porsentahe ku ta sali nan. E ta afektá otro kosnan sí, pero direktamente ta bosnan paisnan ta disfrutá di esaki. Ke men e ora ei kom maar op ku bosnan akshon. El a papia di un futuro un tiki ferfelu pa NAVO landen si nan no yuda ku e parti di e moveshon den e Straat van Hormuz ku mi a splika bosnan awor ei tambe. Awe ta un dia importante, mi ta spera mi por follow up ku boso mañana riba dje. Pasobra awe na Brussel e ministernan di asuntunan di exterior di e paisnan Europeo ta topa pa papia entre otro riba esaki. Tin sierto deklarashonnan di Berendsen di Hulanda ku a keda hasi ku Hulanda ya ta ta di mes ta konsiderá he un ke otro den e kuadro di e desaroyonan aki. Nos sa ku Hulanda eigenlijk histórikamente semper a pone nan frigatanan available pa bo sa defendé un ke otro na Asia. Awoki ku Fransia ku parti defendé Cyprus. Kiko nan ta bai hasi, ki desishon nan ta bai tuma nos lo ban tende awe. Dus esaki ta djis pa nabo un idea di kiko ta pasando den un kuadro internashonal. Trump ta ferwagt e paisnan ki step up, e paisnan awe ta bai papia, ministernan di asuntunan di eksterior, algu tin ku pasa. Anto algu no pasa, òf sowieso ta bai tarda pa pasa, m'a splika bosnan kaba ki tipo impakto bo por ferwagt riba un nivel mundial, anto di ki manera e por yega serka nos aki na Kòrsou. Oke? Dus esei un ratu e blòk e blòk pa loke ta par trata ku mas primintí bosnan ku lo mi hasi riba e impakto pa ku nos aki tambe. Bon, esei nos ta dediká awe djaluna na dje, nos tin hopi tempu mas, mañan nos ta bin ku algun otro aspektonan tambe lokal, anto mi ta spera ku mañan mi por bin ku algun otro análisis mas den detaye, pasobra mi ta den kontakto ku algun persona i tambe instanshanan aki na Kòrsou ku algun pregunta ku nos a hasi komo mòru bon dia pa notisia pa mi por trese datosnan di Kòrsou pa bosnan tambe mañan riba esakinan. Oke, ban pa loke ta trata èkstra. Riba nan portada awe meinta nan ta para ketu riba e video ku a bai viral, no esun ku m'a konta bosan di e baby, pero esun di e damanan ku a bai hasi akto imoral anto destruí. Anto e repudio ku tin total riba esaki, polis a detené nan, ban wak ku nan ta bai keda detené, kiko lo por akusá nan di dje mi no sa. Ofisina di turismo tambe a saka un komunikado den kual nan a indiká di a tuma nota di un ke otro den wikènt promé ku nan a wòrdu detené. E artíkulo ei te portal di Extra. Nos ta mira Haile Stasia ku a gana premio di manager di aña un bes mas, di dos aña, dus konsekutivo ku el a gana esaki. Masha pabien na Haile tambe pa a logra esei. E lokual ku Manpen ke hasi ku ta e bahamentu di akseins i skakel di OB pa e parti ku mi a splika boso tan ampliamente, hè? Kuantu kos nos no tin den nos man? Anto e pregunta ta kiko si, anto ki nos ta ban hasi pa esei? Autonan mal stashoná den área di Yantil ku a wòrdu di tou atrobe. Ya ami no sa ta unda outoridatnan ke pa tur e autonan ei bai pasobra nos ta bende nos turismo, nos ta habri Kòrsou, nos ta duna pèrmit ekonómiko, yen restaurant, yen hóreka aangelegenheden, yen hotèl ku beach, ku gezelligheid, ku evento, anto unda nan tin ku parker? Den e cul de saki bon na Yantil ya mi no sa. So, mas lo e parker un tin. Dus eri nos a duna mas permit construi mas cos cu tin caminda pa acapara hende, ta un pregunta. Ya, lo bay keda tras numa di e mal stacionamento, pero e no a soluciona e problema. Esei un ratu ta mi opinion. Mi no por a lag'é afó e biaha aki, pasobra ègt mi ta puntra mi mes waar we mee bezig zijn. Den e sentido ei, pasobra tambe ku den Punda bo no keda konstruí, bo keda yen hotel, yen algu, masha great, ami ta pro desaroyo, pero unda bo ke pa hendenan pone nan outo? Pasobra ta tantu vierkante meter tin. Anto eri e si e permit ta rekerí ku mester tin tantu lugar di parkeer, anto eri di ki manera ta ken ta hasi e evaluashonnan ei ku bo sa ku ta 100.000, 100 hende ta bini nan, 100 hende promedio eri ta nifiká tantu outo eri na Kòrsou, tin lugá pa pone e tantu outonan, anto eri si no, ki unda bo ta verwagt ku nan ta bai? Òf ta ki struktura? Bo a komprendé? Dus, een beetje vervelend, un beetje, ja. E ta un tópiko riba su mes, aki ratu nu e bor nos tin un liña habrí, mi ta kurioso pa sa kiko boso komo Kòrsou públiko ta haña di e esaki, pasobra, ya, bo por keda piki outo pa mal stashoná, pero unda otronan tin ku bai? Dus eri nan tin ku keda sin bai e establesementonan to laga nan sera. Mi no sa. Ok, Extra ta para ketu riba Reina ku Rei, òf Reina Seu i Rei Kosecha, ku a keda skohé djasabra último. Pa loke ta trata Antilliaans Dagblad nos ta mira e akort functies, a laga mi bisa bo e nòmber tambe atrobe pasobra ta ora ki bo ta skucha di mes wèl zo nètjes. Januska Maduro a sali Reina Seu i Viangelo Supriana a sali Rei Kosecha 2026. Pabien Januska i Vilangelo tambe pa boso título. Ok, bueno. Antilliaans Dagblad riba nan portada funshon di Carmil, dus Caribische Militairen. Nan tin un parti di un artíkulo riba e functiewaardering pa ku esei. Parti di deporte bou di hóbennan aki den, komo ta bisa? Entre nos paisnan ta wòrdu di feature riba portada di AD. Brandstofprijs beteugelen ta e artíkulo riba e eigenlijk kos ku mi a splika bosnan ku ta di manpen pa hey bin ku akshon pa nos mitigá efekto di prijs ku nos lo bai sinti. PATH ku ta e departamento ku ta atendé ku trafikashon humano aki na Kòrsou a selebrá dos aña di eksistensia ku pelicula cu tur cos. Anyway, mi lo mi conta boso mas di esey un tiki mañan tambe den detaye, pero bo por lesa riba articulo cin, pagina cinco di AD un tiki riba dje awe tambe. Impacto di Caribe di e guera, bo ta haña riba pagina nuebe. Dus e topiconan ey ta bay keda bini bek tambe den corannan. Por lo pronto bo por spere. Ok, nos tin por ultimo weer, prome cu nos ban pa nos break di ochor, nos tin un entrevista pendiente mesora ochor, nos lo bin bek Papia ku otro nuebor, kòrda 565 5888, bo por manda bo pensamentu riba tur loke nos a papia awe meinta, di parkeo, di preis, whatever preguntanan ku bo por tin, i lo bo por yama na 4614 bia ocho tambe, esei ta nuebor. Pero pa awor aki promé ku esei nos a trobe even e wer pa loke ta trata temperatura awe meinta mardugá tabata un tiki mas abou, awasero kai un tiki, bani mi kas en todo kaso. Bani cuatro di mardugá na ki mes awacero kai cerca mi na cas. Temperatura minimo ta 25 grado cu maximo 29 awe djaluna, un tiki mas chance di awacero, dus bai poco poco riba nos careteranan, 40% di neerslag. Akinan nos ta mira mapa di Corsou, bo ta mira e parti di e temperaturanan, esaki ta cinco or di mainta. Ta p'esei nan ta un tiki mas abou, 25, 26 grado. Bo ta mira Hato 25.5, Savoneta 25.9. Partinan mas kayente ta bo ta mira na Klein Kwartier ta 31 grado. Pero e partinan mas bo bisa na Sun Valley tabata algu menos ku 26 grado mes awe mardugá. Oké, dus tin mes awaseru kai kos ta Como ta bisa? Fresca un tiki pa nos riba e bunita pais cu nos ta comparti cu otro aki. Ok, nos tin mas controle camera, esaki ta pa mañan. Temperatura na Hulanda, semper nos ta duna un rato delanta e ora bo ta wak un temperatura di, ah esaki ta awe mes, ok, un beetje zonnig, shete pa ocho grado. Eigenlijk por lo general. Leeuwarden 7 grado, Groningen ta, ta haña e un tiki men, menos cayente, 6 grado. Rotterdam, Amsterdam, hopi di boso ku ta mira nos via di um, RTV 7, ta den areanan aki, 8 grado, sin un tiki solo, dus no mucho neerslag. Nou, fijn toch? Mi ta haña medio maart un bon temperatura. Ami ki maak mi un par di sneeuw ku friu kansa hende den maart. Ora solo ta sali 8 grado ta kasi kasi bo pensa bo ta kasi asina leu pa bo sa bai sinta den park. Ha? Pasa supermarket, kumpra dos strawberry, bai sinta riba un klechi den park ora tin 14 grado. Hopi a bravo ta na Hulanda. Asina solo sali un tika no Rashid. E bira double digit ya kaba si manera ta zomer. Kaminda aki na Kòrsou den medio temperatura bo ta beber den airco. Bo mira. Anyway, esei rato pa loke ta trata nos tempu. Awe nos ta tin un seshon di notisia lokal algu adaptá. Un sekshon mas pa nos ban analisá, papia huntu, mandá bo diferente informashon. Ta pa abo mes bai pensa, ta pa stimulá bo. Por ta tambe ora ku bo ta bai buska informashon otro bo sa ku hey no ta loke Trump a bisa so ta konta òf loke A òf B bisa so ta konta. Wak un tiki tambe ki ta pasando den otro pais na einan, kiko tur mas tambe amplio tin di informashon. Anto mi ta spera ku mi por a aportá maske ta ku lo básiko mínimo. Na ora ku bo ta wak otro notisianan por ta ku ta mas manera, ok bon, tal hende bisa tal kos, tal kos a pasa, bo ta bisa, ah ok, no, m'a komprondé kòrda bèrdat, asina e Strait of Hormuz ta. Ah, e bèrdat. Bo por maginá bo mas mihó. Pasobra ta hopi leu for di nos, un kos ku bo ta papia tur dia, dus ta great pa bo tòg tin un tiki idea van, ah ok, ta asina e ta hinká den otro, ta p'esei e ta un problema. Anto ora ku nos ban sinti efekto di problema mas na Kòrsou, nos ta komprondé tambe de donde biene, paso. Laga nos wanta nos kurpa pa esakinan tambe. Spera ku e por val mee. Right? Bueno. Ban pa espacio comercial, ora nos bek nos prome entrevista pa awe mente de moro. Bon dia, no bai leu. Danki pa sigui ku nos den Moro Bon Dia. Nos a kaba ku nos seshon di notisia um, lokal slash internashonal. Sigur topikonan ku ta trese hopi. Um, komo ta bisa? Kombersashon, diskushon, punto di bista, pero sumamente interesante. Mi ke enkurashá tur hende pensa, papia, forma bo opinion, lesa. Um, masha great. Uh, pero al final sigur komo yunan di tera akinan tambe E motibu eigenlijk mas importante ta pa bo mira kon e ta impaktá nos bida, anto di ki manera i ora ei nos mester tuma, ki tipo di medida nos lo por papia riba dje bèrdat ku nos mester tuma pa nos por salbaguardiá eigenlijk nos, bo por bisa, eksistensia. Anto ta na su lugá tambe pasobra awor aki nos ban papia riba Dia Internashonal di Derecho di Konsumidó. El a kai nèt un tiki asina. Nos tin huntu ku nos Rashida Akbar ku ta posero di Fundashon pa Konsumidó ku ta huntu ku nos den e kuadro aki tambe di Dia Internashonal di e Derecho di Konsumidó. Mare ku e derecho por ta ta ku preis mester keda barata. Pero Exactamente. E lastimamente esei no ta e kaso. No. Konta nos un tiki Rashida. Mòrdu bon dia, bon siman. Danki, bon siman pa bo tambe, un bon siman na tur persona ku ta bezig ta wak nos. Anto ya, nos ta ei pa duna un tiki informashon awe atrobe. Duna nos un tiki informashon mesora Reshida riba Dia Internashonal di Derecho di Konsumidó. Kiko dia ki ta supos di ta? Konta nos. Bon, tur aña riba dje sinku di mart nos ta selebrá e Dia Internashonal di e Derecho di Konsumidó. Pues ayera tabata ta e dia aki. Anto en konekshon ku esei nos ta saka tur aña un komunikado anto huntu ku otro organisashonnan, dus Fundashon pa Konsumidó, Consumers International, ku hopi organisashonnan mundialmente ku tambe ta para na pa defensa di e konsumidó, ta para ketu na un un tópiko di konsientisashon. E aña aki esei esaki ta produktonan safe pa un konsumidó ku konfiansa. Dus ora bo por paga bo por pensa mas o ménos riba produktonan ku nos ta usa diariamente òf produktonan ku nos ta alimentá tambe di dje, si esakinan ta safe pa nos inderdat òf no. Ke nos ke men ku safe? Un produkto ku ta safe nos ke men eri ku kiko no a kaduká òf ku Safe por kai den diferente kategoria, no? Dus safe tantu pa bo salú, dus e lokenan ku bo ta bezig ta konsumí e produkto, e stòfenan ku tin por ta den un koyunga mes, e tipo di material ku nan ta trahe kuné. So bo ta pensa un koyunga por ehèmpel, Un mucha ta hinkele fácil den su boca. Anto e materialnan cu esaki ta wordo traha cune, e ta safe inderdaad pa e e mucha hunga cune. Anto hopi di e organisacionnan mundialmente na Corsou nos no ta haci test direct di e productonan, pero otro organisacionnan si ta test nan productonan, anto esaki nos ta bin trece algun di e testnan dilanti. Dus esey ta pa cu e parti di material. E parti di alimenta por ehempel tambe cu bo por haya tin ora cu lasto ki mes ta tin den nieuws cu nan tabata ta recall un marca di Lechi? wortel. Ah, wortel, si Mi no sa tambe. si por ta ti esun di lechi tambe, pero esun Sí. di wortel mi por corda awor aki. Cu nan tabata ta bisa cu riba e wortelnan aki ta tin algun bacteria cu nan a haya, anto esaki no ta bon pa e salud di e persona cu ta comiendo e. Dus nan a recall tur e marca di e wortel aki bek. Di moda ku, osea, nan ta bai hasi nan tèstnan pa wak ta kiko a pasa ku esaki. Lastimamente bo no ta tende despues kiko ta pasa sino ku e onderzoek ku nan a hasi. Pero netamente esei nos ta bin trese dilanti ora algun onderzoek nan manera ti ora tambe bo ta haña diskushonnan over di si magnetron òf airfryer ta safe pa nos usa tur dia. Pasobra den e magnetron tambe tin algun òf e airfryer i panchi mes tambe, tambe tin algun material ku esaki ta wòrdu traha kuné. Anto bo tin nan nan ta bisa ku hopi di e materialnan aki ta un material ku ta keda pa largu tempu riba bo kueru òf den bo sistema, anto e por bira dañino despues di tempu pa bo kurpa. Dus ta tipo di informashonnan ku nos lo bin trese dilanti awor aki. Awor ta informashon ku ta trese dilanti pero kon e ta reglá e ori aki na Kòrsou? Pasobra nos tin nos tin leinan mes ku ta bisa bon tal material no tin mag di wòrdu usá aki nan ken ta kontrolá Ta yen pa kus tin ku ta bende tur tipo di kalidat di tur tipo di panchi. Dus por papia mi tur dia di tur derecho ku mi tin komo konsumidó. Pero si no tin un sistema i ora ei ku ta sòru pa e produktonan no ni wòrdu bendé òf pone den mi alkanse. So ami por ta no tin shen florin pa kumpra un panchi. Ta binti mi tin, anto ora mi ta kumpra esun di binti ku e pakus ei a bestèl fei Min sa unda ku yen porkeria ku eri kada be ku mi hasi un webo mi ta kome veneno. Exactamente. Dus eri kiko tin na Kòrsou ku di bèrdat ta protegé e konsumidó? Nos ta bai aserka e departamento di bescherming ku ta kai bou di GMN. Akinan nan tin algun inspekteur spesial den esaki. Anto nan ta bai duna e informashon korekto di kon esaki ta funshoná aki na Kòrsou. Lastimamente mi no a haña informashon promé ku mi a bin akinan, mi por duna algun primisia di esaki mirando ku nan ta den verhuizing aworakí. Dus Nan no ta tin akseso na informashon pa manda esaki pa mi promé ku mi a bini awe, pero sí nos lo haña esaki serka nan despues ku di moda ku nos por kompartí esaki ku e konsumidó tambe. Ke men e ta e idea ku e informashon tin ku wòrdu kompartí. Klaro, klaro. Nos ta bai bishitá GMN, anto nan ta bai duna nos e informashon korekto i nesesario pa nos sa ta kiko ta e standaardnan ku tin akinan na Kòrsou ki di di ki manera nan ta saka produktonan for di siste for di merkado dus ku nan ta drenta tòg di dus tur e preguntanan aki ta bai bini dilanti serka nan. Kiko mas bosan tin den kuadro di e tema aki komo Fundashon pa Konsumidó ku pa e próksimo tempu eigentlik ora ei pa trese pa públiko? Dus ora nos ta bai wak tambe e informashonnan ku nan ta bai e tèstnan ku nan ta hasi mundialmente dus por ehèmpel mi a menshoná un di airfryer mi ta bai hasi unu tambe di kuminda ku nan ta hasi di diferente kaminda tambe di koi hunga pasobra koi hunga tòg bo ta bisa ku un mucha ta hunga ku koi hunga hopi dus ta algu ku nan ta usa diariamente anto tambe mi a pensa ku nos ta bai hasi unu di Kosmétika por ehèmpel, pasobra den e kosmétikanan tambe tin algun stòfnan ku nos ta usa, anto bo no tin ora bo no sa mes kiko tin den dje. So por ehèmpel bo ta bisa ai e make-up aki ta leuk òf e marka di make-up aki hopi hende ta papia di dje, e ta bekend, bo ta bira kumpr'é bo no sa mes kiko tin den dje, bo ta kumpr'é solamente djis pasobra bo a tende hopi propaganda dje. Awendia riba social media bo ta mira diferente di e influencernan ta usa hopi produkto pero bo no sa mes kiko tin den esakinan, anto bo ta pensa manera a lo largo Por ta den momentonan aki bo no ta sinti niun efekto, pero despues di tempu bo ta mira manera hey mi kuero kuminsá kambia, el a bira otro sin bo sa ku ta e produktonan ku tin den e make-up ei ta esun ku ta hasiendo e daño na bo kurpa. Awor pa e parti di pa e parti ku nos papiando di pasobra e tema e aña aki ta e parti di bo tin derecho riba un produkto safe ta nifiká ku e no ta traha di material ku stòfnan ku ta tóksiko pa bo kurpa. Pero tambe, por ehempel, fecha di vencimento, ku nos sa un tempu tabata un problemon na Kòrsou ku produktonan ka pasa, ka vense, anto ku ta wòrdu bendé ku hende gewoon tambe. Kiko nos derecho ta pa ku e parti ei? Un kompania, si, dus ki boso ròl ta den esei eigenlijk dan tambe? Pasobra bo tin GMN ta kontrolá, dus kiko boso ta hasi? Seka nan mes nos haña informashon over di e vervaldatum mirando ku normalmente riba produktonan bo ta haña tres tipo di vervaldatum. Ora hopi bia komo un konsumidó bo tin deber tambe, aparte ku bo tin bo derecho bo tin bo deber tambe. Dus esei ta e parti di eori ku bo ta wak bo vervaldatum riba esaki, kiko ta e ingredientenan ku tin den e produkto, dus bo ta lesa bo etiketa pa bo sa ku tur e kosnan ku tin den e produkto ei abo komo e persona ku ta bai komele òf bebele whatever ku e ta, wak si esaki ta bai ku bo ku pasobra ora bo nos kada un ta otro por ta aparte ku tin regulashonnan gewoon general ku di produktonan safe abo tambe komo e persona ku ta bai hasi uso di un produkto mester wak si bo no tin un alergia pa sierto produkto pasobra por ehèmpel tin e produktonan mi por kohe un ehèmpel personal di mi mes ku mi a yega di usa un produkto pa kita kabei bo ta hunta e lotion bo lag'e para un ratu bo ta limpia ku duki e kabei ta kita e kos a kome mi kueru. Dus mi inana maya sa ku tin algun stof den e produkto ku ami su kuero no ta bai bon kuné. Dus bo tin ku hasi investigashon pa bo wak tambe si ta e deber ku bo tin komo e konsumidó pa bo wak si e loke ku bo ta bai usa ta algu ku abo tambe por. Dus bo tambe mester ta safe ku bo mes i no warda so pa solamente un organisashon sali bisa e produkto aki no ta safe pa bo. Ja, dus e ta bin, e ta bin di dos banda. No solamente ku um, mester wak kiko ta wòrdu duná, pero bo tambe mester ta proaktivo. Exacto. tipo di produkto si nan ta bisa bo us'é riba un pida chikitu. Sí, pa test wak promé si e ta bai ku bo. Guarda 24 ora, anto despues, kuantu hende ta hasiel? Sí, inderdaad bo no ta hasiel. Pero e ta warn bo pa hasiel sí. E ta warn bo. Dus básicamente lokual ku Fundashon Konsumidó ke hasi, si mi a komprendé bon, ta ku den e próksimo tempu nos ta ban bira mas tantu akshon riba tipo di material ku ta tin riba merkado, dus un tiki mas tantu enfoke riba esei, konsientisashon riba esei. Korekto. Anto e parti tambe ora ei di konsientisashon di e konsumidó mes pa e mira kiko ta. Eksaktamente. Kiko ta usa. Si. Awor den e parti di konsumidó tambe, pasobra di mes tin diferente pregunta ta drenta, anto un di nan ta splika di un kaso kaminda ku dus ku bo a el a kumpra un kuminda kla. El a haña sierto produkto den dje, ora ku el a mira e preis nan a kobr'é pa kosnan ku eigenlijk no tin den dje. Dus un kos ku sa pasa mas bia, right? Anto e ta bisa e kuminda ora ku el a bai reklamá, anto bien struggle, e kuminda a sali nuebe florin ménos di loke nan a konta promé i kobr'é promé p'e. Anto di kiko por hasi komo konsumidó eigenlijk pa bo evitá tipo di power struggle asina aki, kaminda eigenlijk e konsumidó ta den un posishon hopi ménos fuerte, posishoná, anto si bo no ta hopi ferfelo o bo bai wak tin bia nan ta frega bo ku loke bo ta paga etcetera. Ta p'esei nos mester ta aktivo riba e kosnan, dus kontrolá semper bo bòndo wak kiko bo ta bezig ta wòrdu kobrá. Nos tin e tendensia gewoon di yega, buta nos kosnan riba toonbank, na modi whatever ku e ta, kuminda tambe, nos ta gewoon paga anto sigui, pero bo no ta bai wak en detayadamente kiko bo ta bezig ta pagando p'e. Wikènt aki mes mi a bai sali, mi a kumpra algun kos, Anto na e momento ku mi a yega kas mi di bo sa laga mi kontrolá mi statement e ta gewoon algu ku mi a bira ta hasi regelmatig anto mi a mira ku un djabianan ku mi a swipe nan a kobra mi extra for di loke ku e bon a sali. Dus awor aki mi tin ku bai bek bai reklamá dus si mi no a bai si mi no tabata kritis anto bai kontrolá mi statement lo mi no a paga tino so bo ta yega tap tit tit masha Pero no fásil tin tap. ningun struktura pasobra wak e televidente aki a hasi su parti pero su punto ta Kiko Fundashon pa Konsumidó òf lei òf den struktura ta hasi ku ta laga nos bisa stroba òf desanimá komersiantenan òf ku nan trahadónan pa hasi tipo di fayo nan aki? Tin un struktura di lei bosan ta kontrolá ora ku un situashon asina ki pasa hende por bin hasi un reklamo si ke bosan e ta kuminsá un dosié kiko kiko e kamindanan pa kana ta? Nan por hasi e reklamo pero e ta keda na nan tambe di nan parti atrobe e parti di deber di e konsumidó hopi bia nan ta bisa ku bo sa hopi nan mi bisa hopi kos nos ta laga pasa bai numa anto einan e ta sinta ku komersiantenan ta kuminsá hasi loke ku nan ke ku nos pasobra tòg nos ta laga e kos pasa bai numa ta mesun kos ku ora ku bo bai tuma sèn bèk nan ta bisa bo ai mi ta debe bo un sèn Mi ta nos tin ku kon kuminsá para riba ku bo tin ku duna mi mi un sèn bèk pasobra ami no por bai paga, anto bisa bo mi debe bo un sèn, bo ta bisa mi no, mi por bai ku e produkto. Dus konsumidónan mester bira gewoon un tiki mas krítiko, di modo ku nan ta para pa loke ku ta nan derecho, anto einan e komersiantenan tambe ta bisa ei no, e pueblo a kuminsá abri wowo, e konsumidónan a kuminsá bira un tiki mas krítis pa loke ku ta nan derecho, dus nos tambe tin ku zòrg e ora pa nos trata nan di tal forma ku nan no ta haña nan den e situashon aki. Pero, oké, Ta irritá mi ku e komersiante, anto eri kiko Fundashon pa Konsumidó su ròl ta? Na momento ku bo no keda kla ku e komersiante, semper bai bo por aserká nos, anto nos e ora ta intermediá den e kaso aki. Pero komo konsumidó tambe, bo tambe mester ta esun krítiko. Oké, dus abo sea krítiko komo konsumidó, anto si tin un situashon, manera por ehèmpel e hende ki ta bisa ya ta den un interakshon, el mester a para riba. Dus básikamente loke bo ta bisando ta ku den kuadro di lei òf struktura un tin nada mas aleu ku por pone un un kompania òf bo sa pa nan desistí di hasi kosnan asina. Ta gewoon ora ku una bes ku konsumidónan ta mas krítiko i ora ei bo ta pone ku. Ya. Nan ta bai kuminsá tene nan Nan mes mes na mas e tantu. reglanan ku mester tin. So ku ora bo un Sí. komersiante por buta kualke regla den su negoshi, Sí. pero tin algun di e re e e e um leinan ku nan tin ku tene kuenta kuné tambe di e konsumidó. Pero na momento ku nos komo konsumidó no ta para pa nos derecho, no sa nos leinan, naturalmente nan ta hasi loke ku nan ke ku nos. Anto einana e ta bira E ta manera un bira tiki ku nan ta tercero. take advantage, no? Anto eri, anto e punto importante ta pa tur hende sa ku ora ku tin algu bo por ku bo a bisa bo drenta den un disputa ku un kompania òf whatever, bo por bin ku bo kaso na Serka Fundashon nos, Konsumidó. korekto. Anto eri bosan ta bai intermediá. Nos ta intermia- media- intermediá den Bosan e ta haña kaso. hopi petishon? Sí, nos ta haña hopi hende. Laatste tempunan aki mi ta haña ku e e kasonan a bira mas tantu. Tin temporadanan un tiki mas rustig, por ehèmpel vakansi grandi tur hende ta bai afó, desèmber tambe nan tur ta pensa riba nan fin di aña. Pero mi ta haña ku e kasonan a bira hopi, hopi hende ta aserká nos, hopi hende ta bèl puntra tambe kiko ta nan derechonan. Dus nan a kuminsá a lanta fisoño un tiki mas. Kiko ta e kasonan ku mas boso ta mira? Nan ta varia, nan ta Duna nos varia. par Dus nos tin ehèmpel. diferente kaso, bo por haña kasonan por ehèmpel di produktonan elektróniko ku ta daña promé ku ora. Bo por haña tambe, lastu ki nos a sak'el den news tambe, kaminda ku Aqualectra, e personanan, esei ta un kaso ku nos ta haña konstantemente ainda, nan ta mi sea tin manipulashon di meter òf meternan ta bieu i nan ta bin un disputa kaminda ku Aqualectra ta pensa ku e tabata ta un hòrtamentu òf nò. Despues sa tin sierto kosnan asina ku ta bini dilanti ku nos tin ku semper intermediá pa nan. Nos por haña nos tambe ku por ta un sapatu mes ku bo a kumpra ku a kibra den tres dia e persona ta pensa ora ku ta mihó mi dun'é un kòrting i no dun'é su sèn bèk. Dus tin sierto kos, tin diferente kaso ku konstant ta bini dilanti. Anto por lo general bosan sa sali for di nan, dus bosan sa Sí, logra. nos ta logra sali for di nan. Anto na momento ku bo no keda kla mes semper por bo bai un stap mas aleu, anto nos ta yuda ori ku e proseso kaminda por bo bai small claims court. Anto einanan bo por atende ori via di un wes, anto esei ta dikta ori kiko e sentensia lo bai ta. Ke ku otro palabra laga nos bisa m'a paga pa un servisio hende no a na mi e servisio tambe mi por binse ke bosnan, bosnan ta intermediá e no ta paga esnan bèk anto eri si no ta bai korte. Sí, korekto. Anto Fundashon pa Konsumidó ta por hunga un ròl den esei. Pasobra un hende ta bisa ya mester tin medida ku por tuma pa e komersiante ku faya. Un ta ami so mester ta krítiko, un hende ta bisa. Sí, inderdaad, eigenlijk ami personalmente ta pensa ku si nan bin ku un sistema ku si un komersiante faya ku sierto di e leinan di e konsumidónan mester bute, outomátikamente nan ta kuminsá komportá komo debe ser. Pero Pero si esei no ta. tin un sistema ku bo ta wòrdu di but, en teoria souiso bo no ta sinti e e E preshon pa bo preshon, no. komportá bo mes manera mester A ta. ménos bo haña bo kada bes den un disputa ku Fundashon pa Konsumidó òf bo haña bo den Small Claims Court. Pero esaki mi ta kere pa hendenan, por ehèmpel hè, televidentenan ku ta manda esaki, de Fundashon pa Konsumidó tin ku bin ke lei. P'esei nos ta vota pa hende, no pa nan papia nèchi ku nos so, anto bisa bo ku tur kos ta bai bon òf nan bisa bo juist no, tur kos no ta bai bon pasobra ta otro hende ta na mando. Nos ta vota pa nan, pa nan por bini i krea e kuadronan legal pa hasi nos bida mas mihó. Ta p'esei tin bia mi tin hende ta bisa ay pero Joan bo ta kritiko riba nan. P'e motibu aki mi ta kritiko riba nan. Pasobra nos ta vota pa nan, nos ta paga nan tur luna pa nan sinta den e organo di estado mas haltu ku ta parlamento entre otro den kombinashon tambe ku gobièrnu, nan no t'ei pa smile hasi bunita, saka post di bon siman tur siman hasi leuk, pero nan t'ei pa traha lei pa hasi bo bida i mi bida no solamente mas fásil, mas protegé, mas strukturá. Anto this is an example of dikon nos mester keda krítiko maske nos ta un hende great, bunita, bon, papia bunita ku pueblo, leuk, great, el hasi kos bon, ta p'esei bo mester ta kritiko. Bo a komprendé? Pasobra na final di dia, abo ta drumi ku bo doló, ku bo problema anochi, bo ta lanta den un pais ku tin strukturanan ku eigenlijk manera Rashida ta bisa, ku si nos ta tin sierto leinan ku ta un tiki mas fuerte, anto ora un fundashon pa konsumidó, por ehèmpel, tambe por hasi su trabou di un manera mas tantu ku bo ta bisa Cuminsa but nan berdad di un cierto manera pasobra no ta respeta e derecho di consumidor. Awor kiko bo ke pa nan haci? Un tandloze tijger eigenlijk bosan ta yuda caminda cu bosan por, pero bosan no tin e handvatennan legal pa por haci mas. Dus dat moet gezegd worden. Si, pasobra ta keda manera ya pakiko Fundacion pa Consumidor ta un par di mensahenan adrenta asina caba. Ya. Nan t'ei pa hasi loke nan por hasi, te kaminda nan por. Exactamente. Dus si nos ke pa nan por Nos ta hasi yuda te mas, kaminda nos por, sí. Esnan ku nos ta vota p'e hasi dushi ku nan, 21 nan ta den parlamento, kuantu minister nan ta awor aki? Ban serka nan anto pidi nan atendé ku asuntu aki tambe, tòg? Manera bo a bisa. Kiko kiko si banda di esei, dus banda di ku nos por bin ku un problema serka bosnan, ku bosan ta intermediá, bosan por guia e proseso pa bai korte. Si no por sali afó tambe, kiko mas Fundashon pa Konsumidó por nifiká pa e konsumidó basá riba loke tin awor aki? Diferente informashonnan tambe ku nos ta haña ku ta na ku ta importante pa e konsumidó sa, nos ta trese dilanti. Por ehèmpel den e tema aki mes mi por kue e ora e voorbeeld kaminda ku nos ta bai trese tèstnan ku ta wòrdu hasi mundialmente ku eigenlijk un informashon ku bo no ta haña fásilmente si abo mes no bai buska echt diep research riba esaki. Dus esei mi ta bai fasilitá e ora i na e momentonan aki, dus informashonnan ku ta echt importante i no den e kuadro di e tema aki so, pero gewoon en general informashonnan ku ta importante pa e konsumidó, semper nos ta sòru pa trese esaki dilanti tambe. Ok, dus ora esei ta un kos ku boso ta bai hasi un tiki mas tantu, pasobra mi no sa nota hopi tur ora komunikado. Manera por ehèmpel bo ta tin último problema di lechi di baby, esei ami sa pasobra mi tin baby, of ente baby ma e ta peutertje. Pero en ieder geval, recall ka sali na Hulanda mesora bo ta mira Consumentenbond ta saka bisa tal kiko tal kiko, o akinan dor ku nos ta importá di tur kaminda un tiki, Tin bia bo ta sinti falta di gewoon maske pa bisa a tuma nota di un recall mundialmente, pero no tin na Kòrsou. Sí, Of paga tinu riba tal, etcetera na Papiamentu. Inderdaad. Sí, no ta un tarea pa bosnan eigenlijk tin ku hasi mas tantu of ta di GMN of ken? Eigenlijk ta e parti di bescherming ku ta e parti di GMN ku tin tur e parti regulashonnan aki pa ku produktonan ku ta drenta den nos pais lo tin ku saka algu asina aki. Nos di nos parti souiso nos ta zorg pa si nos tin e informacion aki of ta algo cu nos ta mira cu nos tambe ta bendele, nos ta trece e informacion dilanti, pero danki Dios te ainda na e momentonan aki productonan cu nos a bin mira di of cu nos a tuma nota di dje cu nan ta haciendo recall no ta tin den nos mercado. Pero Pero boso ta esun di monitor leche, si. naturalmente nos ta haci tur loke cu ta den nos poder na e momentonan ey. Dus esun di leche aki nan si mi no ta na altura di dje so nos ta haña informacionnan aki normalmente. Nutrilon. Esaki Esaki por ta lo a pasa nos voorbij. Mi tin ku mi ta mi ta si bo por mand'el pa mi lo ta hopi bon. Sí. Seri nos voorbij wak. Bo entretanto wak un par di siman a pasa e demora pa un dia so mi mester besi mi a shuar ma besi ta bel botica nan kuminsa ku ta Sí, no, e ta ku ta import'é E ta hopi bij bon. wak pero el a sali na Hulanda na Europa pasobra nan haña sierto stòfnan pero ta un kos ku ta keda pasa kontinuamente dus eigenlijk si mi mester sinti bon no tin un struktura laga nos bisa strukturá bon na Kòrsou. Aki nan ainda no, no. Pa ku esaki. Ya, porque GMN Exactamente. ta hasi su kos, dus en passant despues lo bo tende, anto ya, bosnan ku eigenlijk atrobe ta ora mi tin un disputa mi ta bisa bosnan, bosnan i dan bai korte. Exactamente, sí. Awor papiando di disputa, so mai un par di mensahe drenta aki kaba, tur mas a drenta aki riba Flow. No pa pone niun kompania on blast, pero gewoon ta unu ku konstantemente hendenan ta yama, nan ta reklamá un ke otro. Dus gewoon servicio cu ta duna, hè, ma paga pa algo, anto mi ta sinti cu mi no ta hañele. Fundacion pa Consumidor no ta pone presion? Nos Of ta kiko tin ta pasando nos ta cu? tin conversacion den pasado cu nan, caminda cu nos ta nos a trece tur e puntonan cu ta bini dilanti cerca nos. En general mi tin cu bisa cu kehonan cu tin contra di Flow a baha hopi cerca nos. Bo no ta mira kehonan ta drenta constantemente, sa tin algun cos chikitu semper, pasobra no ta nada no ta cien por ciento perfecto, pero si e persona tin un problema, mi ta consehele pa subi riba nos website y nan ta mira e parti cu ta bisa duna keho, e ta yena e keho, anto nos ta tuma contacto cune e ora. Ya, si hende ta sinti cu al final nada no ta pasa, fin nan keho nan ta subi na Facebook anto reclama numa, anto No, nan ta mi ta pasa kere cerca nan lo a nos. pasa cerca nos, pasobra si nan pasa cerca nos e cos ta wordo opgelost. Ah, bo sa so eri so ba internet Claro. drecha na Kòrsou? No, Bo sa pasobra nos mester wara e, e servicio en general mi no sa kon nan ta traha serka nan den background i nan, pero mi ta komprende ku tin diferente kos, pero nos si a para pa servicio kuminsá drecha en general serka nan, anto e kehonan a baha serka nos, dus e ora i nos tambe tin ku ga dervan uit ku hey e kosnan ta bayendo mas mihó, pero si ainda tin e unu den e shennan ku lo tin e problemanan ainda, Mester acerca nos su sino nos tampoco no sa cu lo tin problema ainda. Ok, dus e mensahe ta loud and clear. No bay solamente riba Facebook reclama ora cu bo servicio di comunicacion cay afor. Mi ta tene general pasobra mi ke mane mi ke pone un compania on blast, pero nos tur sa, pasobra ta tur dia mi ta mira reclamo pa bay bini. Dus e ora ey manda bo Acerca nos, subi bo sí. Facebook reclama. Obviamente bo tin ku hasi bo reklamo na e kompania, pero subi riba e Facebook di Fundashon pa Konsumidó tambe, pasobra aparentemente si bo no hasi esei nan ta pensa ku tur kos ta bon. Si, si un hende no reklamá, nos no sa ku tin problema. Ok. Awor, produktonan mal di preis, produktonan ku no ta di preis bon tambe. Sowieso, ya, lei sivil mes tambe ta ta pone un sierto preshon eigenlijk riba komersiante, ku si ku bo pone sinku florin, anto e hende pensa ku ta sinku florin, anto eri mi yega kasa bo no por kobra mi dies. No, klaro ku no. Pero e pregunta di, por ehempel, e televidente kita, e komersiante ta para riba ku e preis na kaha ta konta. No. Pero su produkto ta mal di preis, anto su produkto no ta di preis. Anto eri, kiko bo por hasi ter plekke? Wak, Ki bo si por su hasi? produkto no ta di preis, eigenlijk lo ta hopi bon si, pasobra mi tambe drenta un establecimento kaminda mi a ripara ku tin hopi produkto ku no tin preis riba dje. Ami mes komo ku mi tin kontakto ku personanan di medio mi a aserká nan ta bisa nan ku hey tal establesimentu no tin preis riba dje, nan ta bai kontrolá esaki anto nan ta sòru e ora pa e preisnan e produktonan wòrdu gepreis. Pero si nos no tende di esaki tampoko nos no por mèldu na e departamento konserní pa nan por bai kontrolá anto wak dikon esaki no ta asina. Ke men ora kiko hende tin ku hasi ter plekke? Dus eigenlijk bisa Nan nan por keda yama ku bo nos. kos Saka potret anto manda nan pa konsumidó. Wak, normalmente si bo bai kumpra algu ku e no tin preis riba dje, bo bai kumpr'é pasobra bo tin nesesidat di dje. Naturalmente bo tambe por bisa e e persona na kasa òf si tin un manager whatever, dikon e produktonan no ta di preis pasobra bo tin eigenlik bo tin ku buta bo preis riba dje so mi tin derecho di mira e preisnan riba tur produkto. Dus eseinan tambe bo tambe por reklamá pasobra ora si abo no reklamá anto nan bin bisa ai no mi a bin kontrolá at ende nan no ta reklamá tòg ta medio tin gana di hasi fafelu Tambe tin un sinta enano di manera ku nan no ta bai por ta a buta e preisnan riba e produkto manera mester ta. I Siendo tambe ku si e si preis riba e produkto no ta mengo na kasa tambe no mag. Enanan no, no tin mag pasobra bo tin ku paga e preis ku bo a mira den e rèki. Ta algu ku mi mes a mak mei kuné kaminda mi a mira un vas masha bunita na 29,99. Mi ta manera, ok, leuk, mi ta bai kumpra mi vas, ora mi yega na kasa nan ta bisa mi ta sesenta i piku florin. Mi ta bisa nan, pero m'a kuena 29,99, si, pero den sistema e ta 60. M'a bisa nan ku apsolutamente ku no, e lei ta bisa ku e preis den rèki ta konta. Anto no ta un kaminda so ta tin 29,99 na e e garganta di e vas plus bou di e vas. E manager di ku mi ta duna mi un kòrting, mi di ku ne mi no ta tuma kòrting, bo ta duna mi na e preis ku m'a kuele den e rèki. Despues un ratu i ora el a bin bek, el a bisa mi, Si bo tin rason, bo tin ku haña el na e preis ku tin den rèki. Paso esei lei ta bisa, Eksakto. Anto punto. e señora na kasa a bisa mi, Bo sa bo lei na hopi bon. Mi di kuné, Si bo no sa, anto nan tuma bo hasi kabes abou. Dus e ora ei bo tin ku keda para riba, anto si nan bisa bo ku nan no ta bende bo riba e preis ku tin den rèki, anto e ora ei preferibel sali bai lag'é. No, ah, bo bo grab'é, anto hasi bo keho. Si, bo ta hasi bo keho, pero sali bai laga e produkto, no Klaro, kumpr'é. no kumpr'é, No. pero registrá e kos si. Sak'é. E koko nan a scan riba e kos pa mira e contraste anto esei ami ta bisa hasi bo keho. Pasobra tambe kon loke bo ta bisando Rashida si nan no hasi keho anto eri bo no ta haña un fundashon pa konsumidó eri ku tin e kos pa e por tuma akshon òf pa meo por bai pasobra eigentlik un kos asina ta bin kaba na meo ta meo inspekshon ku nan por haña esei si nan por haña nan ègt den problema kuné. Pasobra e preis ku bo pone riba e produkto. Esei ta esun ku ta konta. Bo tin ku wak No si. si ku bo ta bai ranka sticker pone riba un otro. Exactamente. No, ne mi di bo tin ku wak tambe pasobra por ehempel tin cierto kamindanan, no sé yega di haña un establecimento pa mi ta mas exacto, ku nan ta buta por ehempel e kusinchi aki, pero einan nan tabata ta bende sofa prome. Dus e ora ei bo ta yega haña e kusinchi na prijs di e sofa, dus nan no a kambia e label. Anto einan nan e ta sinta ku e prijs di rèki ta konta òf e prijs di e kusinchi inderdat ta konta, pero bo tin ku wak einan ku e kusinchi ta buta na kaminda di e sofa i ku no ta e kusinchi ta geprijs na e prijs di e sofa. Ke men Dus ta esei pa tambe ta pa un ròl. abusá di e lokual ku tin. Eksakto, eksakto. Pero e mester ta, laga E nos mester bisa ta kuadra ku realidat, si. Awor, un hende ta puntra kinan kon a para ku e parti makutu básiko, pasobra no sé si esei ta dja, ta ki dia yo ta djaweps, ta ki dia? Nos Anyway, mester saka e un dianan ki- komunikado djabièrnè ka Sí. pasa ei, sí, siman pasá. Kiko bo por bisa nos di esei? Esaki di lokual ku informashonnan ku nos tambe a haña ta e mesun informashon ku nos minister señor Roderick Middelhof tambe bota riba su Facebook ta ku nan a sinta ku e representantenan di BVCA anto nan ta den e tramitenan pa esaki wòrdu aprobá anto pa e makutu básiko sigui konta. Esei ta informashon ku Pero nos dus tambe awor tin. kin tin kòntròl? Kòntròl tin semper, di lokual ku mi ta komprondé, di eigenlik e instansia ku ta hasi e anotashonnan di preis tambe ku ta mira kuantu esakinan a subi òf no. Na CBS a mustra tambe ku preisnan no a kambia for di desèmber pa awor aki. Dus einan bo ta haña un indikashon ku algun dje preisnan a keda mesun kos. Dus esei práktikamente el a keda mesun kos. Okay. Ta gewoon e kuadro legal mester regla pa bo no, si un hende tin gana di abusá, e no por hasi esei komo tantu. Awor, kiko por bisa tokante tokonan ku no ta usa ka di gobièrnu? Esei ta un kos ku lo kai bou di bosnan? Pasobra ta un protekshon e ta di mi komo konsumidó, sí. Eksaktamente, pero abo tin ku eksigí bo bon. Na muni aska si bo kumpra un florin, un mangel di un florin mes, eksigí bo bon. Pasobra e ora bo ta mira ku nan ta buta eso, nan tin e, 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 komo ta bisa, e calculator ku e bon den banda ei. Ta primi nan ku chaka, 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 e bon ta sali. No, bo ta pidi nan e bon original di esaki. Pasobra tin ora tambe mi a yega pidi bon, mi ta hasi alei gewoon tin ora No pa pa malu, pero pa mustra nan ku hey, bosan tin ku kuminsá komportá bosan komo debe ser. Anto mi ta bisa nan, nan e bon. Nan ta bira skeur e pida papel i duna bo e kos chikitu. Mi di ku nan, ku kin ta bon? E señora, mi ta tende ta murmurá na chines asina aki, dal su kos den kasa duna mi, pero nos tin ku para pa nos bon. Pasobra imaginá bo e kos di un florin i nan bo a kumpra un mangel di un florin. Bo a drenta den outo, bo bai kume bañ'é ku vruminga. Bo bisti di bai kambia ta bisa bo, pero mi sa ku ta kinan bo a kumpr'el òf ku ta esei bo a kumpra òf Otro por ta ba kumpr'é masha dia. Bo bon semper ta bo komprobante di ku ku bo a kumpra algu. Dus esei ta bo prueba ku bo a hasi un kompra. Dus bo tin ku eksigí bo bon maske ta pa ochenta sèn whatever ku bo kumpra eksigí semper bo bon anto un bon original. Anto e ora bo sa ku nan ta dale den e kasa di Ku e ta gobièrnu. bon. Anto den e kaso ku e no ta asina bo por mèldu tambe na Bo por mèldu eigenlijk na Bab. Sí, e number precies mi no sa di nan, pero bo por melde na e departamento di bab i nan nan caminda cu nan por bay controla e ora i na e toko. Awor, kiko e derechi consumidó ta pa mi por haña contacto cu e lugá cu mi ta paga pa un cierto servicio? Nos a keda riba un compania cu mi e bo sa bo cuanto reclamo ta haña di, ok, pero nos ta ban pone yu on blast. Pero mi no di menciona pasobra tin tanto reclamo tur hende lo sa. Pero e ta conta pa un compania aso, e ta conta pa diferente. Nan haci cambio, ahuste, bo tin un reclamo, nan ta cobra bo un co, whatever. Pero nan no ta cu e telefon, bo no ta haya niun hende. Pa bo haya un servicio bo tin cu sinta dos, tres ora pa un hende responde bo un cos, anto eri cu ta pone cu un consumidor ta desisti di bay tuma e su derechi pasobra Aki ora mi di saka dos ora pa mi sinta den bo lugar, mi shon, pa mi a contesta riba un koko, eigenlijk mi mester a kue telefon, tot den tres minuut nos lo keda kla, mi tin ku traha, bijvoorbeeld. Kiko nos derechi ta komo konsumidó den e kuadro aki, nos consumentenrecht pa ku e contact, e e hè, e e toegankelijkheid pa mi por überhaupt haña mi derechi. Wak, e mi ta komprendé por ta e ta tarda pa bo haña kontakto ku sierto instansianan òf. Òf nan no ta kue telefon. Sí, nan no ta koe telefon. Sí. Ban, ban ga ervan uit ku nan ta hopi druk, anto ta p'esei nan no ta kontestá e nan ta, telefon. no, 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 Rashida, nos ta bisa komo nan ta. Nan ta krea loopholes nan estilo doolhof, primi A pa kende, primi dos pa Ja. kiko, primi tres pa kiko, despues ba primi tres. Si bo mester kiko, kiko primi uno. Si bo mester kiko ta ta ta, asina bo ta keda den ta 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 yen number, anto despues bo ta tene pè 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 of ta bisa bo, Na momento nos operadoranan ta okupá. Ta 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 ta. Anto bo ta keda sni un minuut, sinku minuut, binti minuut, binti sinku minuut, pap, e telefòn sera. A taba bèl atrobe. A taba den e mesun doolhof. Pakiko kiko primi uno? Pa ta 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 primi dos. Asina tòg? Mi tin su ban tene kon Bo maneta. tene precies Dus maneta. tin un struktura pa wantá bifó eigenlijk, pasobra bo no ta haña nan nunka. Dus ori ki mi derecho ta komo konsumidó? Mi tin un reclamo, un cos no ta cuadra, un cos ta kico, no tin ley cu ta protege esey of mi por entrega un reclamo cerca bosnan, hoe werkt dit? Wak, normalmente nan tin nan number di contacto, esey eigenlijk ta esun cu nan di nan parti ta esun cu tin cu duna e servicio ey na e cliente. E ta un servicio cu t'ey inderdaad si, pero cu e ta funciona manera mester ta, esey nos tur sa na Corsou akinan e parti di servicio ta laga di desea, anto no solamente na companianan cu bo no ta tende di dje so, pero en No, ta general hopi tur nan caminda ta. cu bo yega e servicio ta laga di desea. Pa cu esaki nos a bini cu un encuesta riba nos website. Bo por yena e ora ei, kiko ta bo mal eksperensia, anto no malu so, so nos no ke bai den e parti negativo so, pero yena e parti bon tambe, duna nos e eksperensia bon ku bo a haña na un negoshi, pasobra awendia ta manera un luho pa bo risibí un bon servisio, pero duna yena e enkuesta anto ora nos tambe por sa ta kua ta e kompania òf instansia whatever lugánan ku nos mester aserká ku bosan no ta bezig ta kumpli i duna e konsumidó e servisio ku e meresé. Dus mi ta pidi awor ki tur persona ku ta skuchando subi riba nos wèpsait yena enkuesta. Bo no tin un límite di yena enkuesta, dus si por ehèmpel e lastu luna aki bo ta tin dies mal eksperensha yena nan tur pa nos. Pasobra yori nos tambe por tin un bista di unda tur ta lèk un tiki di e servisio, anto yori nos tambe por aserká e kompania. Dus yena e enkuesta pa nos. No ta por nada e enkuesta t'ei. Di fe dia ku nos a bin ku e enkuesta aki mi por konta riba mi dede kuantu persona a yena esaki, pero si bo ta tende reklamo tur kaminda, pero mi no por bai riba reklamo ku ta wòrdu papiá gewoon eifó. Mi tin ku bai ku facts, dus yena e enkuesta di moda ku nos tambe por bisa wak aki, shen persona a reklamá ku bo sa no ta kontestá, kiko ta pasando? Dus mi no por bai gewoon awoki por ta ang m'a bai interview serka Joanne, Joanne a bisa ku hopi hende ta bis'el ku nan no ta kohe telefòn, Anto Sí, te bo mi ta mester, bai bo kuné. mester Mi di tin mester datos. di datos. Dus yena e enkuesta di moda ku nos por bai na e kompania anto aserká nan bisa nan ku ei, kiko ta pasando aki na nan? Ok, bo sa tende? Bai, e website ta Fundashon kon? Fundashon pa Konsumidó punto cw. Um, bo ta mira e diferente tabnan, anto tin unu spesial ku yama enkuesta. Dus Así masha ku e fásil mes. keho. Keho! Keho vooral si na momento ku bo tin problema. Broshi ta riba. Si, no, na momento ku bo tin kualke un disputa ku e um, komersiante, bo ta yena e parti di keho, an, pero si bo tin ègt e parti di um, um, servisio, bo ta bai na enkuesta, anto einan bo ta haña un enkuesta ku bo ta yena pa bo bisa kiko e servisio ta òf no. Pasobra, anto e no ta pa kibra niun komersiante, no ta pa kibra niun No. negoshi, anto mi ta bis'é pa kibra niun negoshi, eigenlijk ta pa yuda nan. Exactamente. Bo komprendé? Yuda nan i nos. Yuda nos tur. Pasobra pa drecha e manera i e servisio ku ta duna. Bo komprendé? Anto awor aki ta gewoon, ah no, awor bisa kiko ta e persepshon tin ke kos no ta bon. Una bes ke e reklamonan ta vastgelegd, anto e ora ei por Nos por sigui bai riba dje, anto wak ta kon pa nos por sali, anto purba na subi e nivel i kalidat di servisio ku ta wòrdu duna. Por ehèmpel, un kompania grandi, ya, dus mi ta kueha, un kompania grandi ku tin e servisio di pakiko primi unu, pakiko primi dos, anto ta keda ratatata bo Awendia den ta primi hopi kiko. kompania, asta esnan chikitu, inklusief nos tine, Pa, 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 oké. Als het goed is, Lo bo bisa un kaminda lo mester ta registrá kon largu ta dura pa ora ku mi yama e hende kue. Tin registrá kon largu e ta dura, kon largu hende ta keda den e sistema, kon kuantu hende ku drenta den e sistema ta keda den e sistema, dus tur kos mester wòrdu registrá. Eigenlijk den kompanianan grandi nan ta hasi e tipo di análisisnan ei. Pero bosa no tin e outoridat pa yega serka nan anto mira esei pasobra si tin sinku shende ta yama den total anto tur hende tin ku wara promedio un ora i mei pa nan yuna na telefon anto di sinku shen hende al final ta sinkuenta ta atende i kimen no tin kiko ki vervolgstappen nan por tin bo sa nan tin mag di bai kontrola esaki eksigi pa mira òf ku por pone un laga nos bisa tin un lei òf algu ku ta obligá e kompania na duna un sierto tipo di aksesibilidat na su servisionan. Kon ta reglá akinan? Wak, lei pa ku esaki mi no ta na altura si tin esaki, dus lo mi tin ku bai investigá si tin ègt un lei spesifik riba e parti ei. Pero atrobe si bo yena e enkuesta nos haña e informashon ku nos tin mester, anto nos aserká por ehèmpel Joanne NV. Anto Joanne bisa mi apsolutamente ku no, ami ta trata mi klientenan masha bon, anto ri nos tambe por bisa bo bin ke pruebanan pa nos wak. Des n'e momentonan ei sí nos por haña akseso na e loke ku bo ta bisa ku ta pa wak si enderdat si ta tin 500 hende a yama riba un dia, kuantu nan a kontestá? Anto e rei, kuantu ta e waiting time? Des tur esakinan nos por bin mira pasobra hopi kompania ku vooral tin nan call center, nan tin sierto maneranan òf e sistema mes ku nan ta usa ta hasi un análisis di esaki. Pasobra komo trahadó, mi mes a yega di traha den call center, komo trahadó bo ta haña bo manera di perform. Dus bo ta haña bo performance su rate, bo ta haña bo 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 porshento di e kantidat di hende ku bo ta yuda, e kantidat di minüt ku bo ta papia na telefòn. Dus tur esakinan ta wòrdu registrá. Pero nos gewoon disidí yega bati na porta, por ehèmpel, di ban keda na e kompania di telefòn ku nos a menshoná awor, nos ta yega bati na porta bisa, sí, yo hende nan ta bisa bo santo a kontestá. Pero nan ta bisa basá riba kiko boso ta hasi esaki. Ata nos ta kontestá e yamadanan. Dus si nos tin e informashon basá riba ora bo ku bo ka bini enkuesta nos tin e informashon korekto, nos tambe por bisa nan anterior dikon e personanan aki ta bezig ta reklamá si boso ta para riba ku boso ta kontestá. Ke men ku otro palabra eigenlijk un di e discrep un di e e problemanan ku tin laga nos bisa den atendé pa yuda kompanianan duna un mihó kalidat, na mi formul'é nèchi, anto yuda nos komo konsumidó risibí un mihó kalidat di servisio, ta sintá ku eigenlijk un di instanshanan ku ta Fundashon pa Konsumidó ku por hunga un ròl den esei, nos komo konsumidó no ta duna bosnan sufisiente informashon pa boso por haña un posishon mas fuerte pa por tuma un akshon laga nos bisa kontra òf eksigí eigenlijk un ke otro. Si bo no hasi e keho nos no sa. Ta mesun kos ku si algu pasa bo ku kualke un komersiante, bo keda zundra na kas, por ehèmpel, kunsumí bira malu na kas, nos komo fundashon no por bati na bo porta bisa bo, ey, mi a tende bo ta zundra poko dia nei. Nos por yuda bo, bo tin ku aserká nos pa nos por yuda bo. Dus. Anto dokumentá bo kosnan, anto entregá nan. Awor un hende ta bisa, ke hubo di mi derecho komo konsumidó ku pa e parti ku mi por kontrolá? Pasobra hopi bia riba sierto dje bònnan ei mes, un tin pará. vas of bril tin para miscellaneous of Esei mi tambe tin hopi issue various. Mi tin mi mes tin hopi issue kuné. Kuminda, kuminda ta di e plaki keshi te e e dos pida zure bom ku mi a kumpra. Tur kimen tur ta kai bou di e mesun label anto e bo no por kontrola kiko mi derechi ta komo tal un Mi hende ta ke kere sa. inana nos tin ku aserká bab pa nos splika nos un tiki mas mihó ta kiko tin komo kategorianan ku ta kai den e kasa no. So ya nan ta den supermerkado por ehèmpel si bo ta mira te na lastu lèter riba bo produkto skibí kiko e ta. Dus bo a bisa si bo kue ik zeg maar wat awor aki un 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 lechi entonces si ta di lechi di strawberry por ehèmpel òf lechi di banana bo ta mira lechi sabor banana. Dus esei si bo ta mira riba kada detaye den supermerkado. Inderdat tin otro lugánan ku no tin esaki manera mester ta, pero mi ta kere mester chèk ku bab e ora ei ta kon esaki ta hinká den otro. Pero dus nan por si keho seka bo santo, bo santo te pick it up e ora ei? Wak, e ta riba e bon. E bon ta visibel, e bon ta legal, e ta riba e bon. Dus na e momentonan ei no tin mashá ku nos por hasi, pero bab por ehèmpel si por bisa ku pakiko bo ta bende e persona un awa antes ta kai bou di Diverso. Eksakto. Dus e mester por tin un manera ku nan por wak e ora. Un ta mas ku un mensahe hende nan ta hasi mes un menshon aki. Dus eri esei ta nifiká ku unda mi tin ku bai. Mi ta saka un potret dje bon ke awa ke kon nan, anto mi ta manda nan pa ken? Pa mi por manda nan pa Fundashon pa Konsumidó, anto boso nan ta take it from there manda pa bab. Nos Pasobra men lo ku nan por por mand'é deka, pa nan, un ke sí. men ke ko ku nan hinka den e ka di e manera di deskripshon ta bon. Exacto, no, no wak, nos lo por mand'é pa nan, lastimamente mi no tin un persona direct ku mi por aserká einan, pero lo mi tin ku bai wak e ora pa mi por bira bon ku kualke un persona ei den pa yuda nos den tipo di Mi ta kere ta un bon asuntunan idea. aki, sí. Boso tin ku bai traha huntu. Sí, nos tin ku bai traha un tiki mas tantu huntu i bandanan, anto e ora por ta ku nos por risibí e kehonan, anto e ora manda nan pa nan tambe por bai kontrolá, pero e parti di kòntròle di kaha kesei nos tin ta serka nan. Ok, awor aki nan a bisa tin supermerkado mi a yega reklamá serka bosnan, dus departamento di kosmétika preis no ta kuadra ku rèki, anto mi mester reklamá. E ta bisa mi a mail ku nan no a haña ègt un reakshon, mi a sigui reklamá Anto ta sigui vigilá e lugá, anto mester di mas kòntròl pasobra e preisnan no ta kuadra. Esaki ta un di mas atrobe. Na momento ku nos risibí mail semper ami ta manda esaki pa e tim di mail, anto mi ta haña kontesta, sí, nan ta bai pa mail, nan ta bai kontrolá esaki. Mi ta haña kontesta semper, nan ta update mi tambe na momento ku nan kabi sali einan, dus nan ta kontrolá si. Pero nos tin ku haña e reklamo atrobe. No, pero e aki ta bisa ku el a reklamá, pero e no a haña. Bo sa no a reacciona riba dje. Dus eri e persona ka bisa ku pe parti prijs di cosmetica departamento, unda nan ta mail bo atrobe? Nan tin mail bo awe, anto eri bo ta wak e Sí, nan ta manda email pa nos mesora na info at fundacionpaconsumidor punto cw, anto mi ta zorg. Den e kaso di mail semper nos ta kontesta, nos no ta laga niun persona sin kontesta pasobra si ta hopi no servisial, anto pa un un organisashon ku ta para tambe pa un konsumidor haña un bon servisio, mi ta duda ku nos a keda sin kontesta. Dus mi ta echt sigur, mi tin shen por shento sigur ku no ami so, pero tur mi otro dos koleganan tambe ta Ta kontestá. kontestá, Sí, ok. dus manda email pa nos por ta email hasta yega robeso, nos a kambia di email, dus por ta e persona mand'é na dot org en bes di cw. Info at fundashon Pa pa konsumidó konsumidó punto punto cw. cw. Sí. Info at fundashon pa konsumidó Punto punto cw, cw. No korekto. kunsumidó, Konsumidó, konsumidó. Pasobra korekto. tur e konektin, e komo ne? Sí, Bo pone punt cw. E tabata E org tabata den org, pasado, pero ya pa ah. un aña kaba e ta CW. I nan tambe por tin dus info at fundashon pa consumidó punto cw. Nos Anto por si e pone. ta difísil pa nan haña, nan por subi riba nos Facebook tambe, einan nan tambe tur nos informashonnan ta skibí den banda. Dus Sí. einan bo ta mir'el tambe, bo por kopia, bo por klik riba dje, tin sistemanan ku bo ta klik e mes ta manda bo mail, dus e ta hopi fásil. Bo por hasta manda nos un mensahe riba Facebook, tampoko no ta problema. Awor nan ta puntra kon serio e komersiante ta tuma Fundashon pa Konsumidó. No, Pasobra nan ta tin tuma sierto medida òf nan ta bisa komersiante. ai nada no ta pasa tòg. Tin sierto komersiante òf tin sierto persona ta yama nos pa pa konseho, anto nos ta bisa nan manda e komersiante un mail anto cc nos. Nan djis mira nos den e mail ya kaba oplossing a a a presenta. Anto tin sierto komersiante tambe ku manera bo bisa nan mi ta bai Fundashon pa Konsumidó, mesora e ora i nan ta kuminsá hasi loke ku nan tin ku hasi. Anto mi ta bisa eigenlik ta yammer pasobra no mester menasá promé Pa e ku bo kos yega na pasa. un solushon. Pero dus. Pero einan ta sintá ku e konsumidó mester bira un tiki mas krítiko anto para pa nan derecho. Ya, e ta buta yori si ku ménos ta bin serka nos, pero nan tin ku para pa nan derecho anto e komersiante outomátikamente ta kuminsá hasi komo debe ser ku e komer e konsumidó. Aki un feedback pasobra mientras nos ta papia tiene mesora bai riba e website pa yena nan enkuesta, bo mira ta yena nan anto ta bisa ma subi e página mi ta sinti falta e fecha di eksperensia pasobra un persona por yena esei den e vak bashí pero si Fundashon pa Konsumidó ke dato lo ta bon traha un vak pa fecha dus un Den feedback e nan ke duna enkuesta awel mi di e ta manera mi ta por zòrg pa esei subi pa por mesora. analisá e temporada di eksperensia. Bo ta saka un peak moment, por ehèmpel, esaki ta bisa, anto e ta bisa ta bon pa boso hasi propagandanan regularmente di un òf máksimo dos minüt pa sigui konsientisá e konsumidó asina ki e di miti mas te, pero esaki ta esensial, e nan ta biba. Yama nos, yama nos. Aki nan e ta bisa, Meunko, tin negoshi ta traha e bon di tal manera bo no por kontrolá nada bon pasobra nan ta pone nòmber di e produkto. Ta pone nòmber ku ta kai bou di un serie di kos, ta hopi di e mensahenan aki drenta. Riba e bon, plastic, plastic, plastic. E di, ok, m'a mand'é pa meo, el a manda un reclamo. Ok, even kijken, un tehi. Aha! Bosan como Fundashon pa Consumidó tin un rol na Belhap? Of no? Lo bisa tu si na je bent niet als consument, je bent patiënt. No. Ze no tin un rol den esei. Esei mester bai na inspectie di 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 parti di salubridad publico. Correcto, correcto. Pasobra aki nan ta reclama, ma bel 82 bes sin cu nan cu e telefon. El a conte. Eso es. Inderdaad, m'a comprende gewoon di conocinan di mi cu nan ta yama y nan anto nan no ta contesta, pero m'a comprende di e mesun persona aki cu na un momento el a dicidi cu e ta drenta su auto bay pasobra e cos tabata alarmante, pero el a wordo hopi bon trata. Pero nan ta splik'el e nan cu nan ta hopi druk. Dus ya. Ami no sa ke mi bisa. Por ta mester di gewoon mas mankracht pa contesta Mi e ta kere den telefoon. mi posicion mihor mi kere ketu. Por ta mester di gewoon mas persona pa contesta e telefoon. So hopi compania ta pensa riba menos trahador. Bo sa pa e cosnan keda un tiki mas eficiente, pero mi ta kere mas trahador den e caso aki lo yuda baha e cantidad di yamadanan. Pasobra mañana yega e reclama nan a bisa mi, no, pero bo mira e waiting time, kico nan a bin cu e cifranan aki cu no ta cuadra cu e realidad di percepcion di hende mes. Maar goed, nos ta, Rashid sa ki ta un bon tópiko. Nos por invitá inspektor di salubridat, pero atrobe e kosnan aki bo tin mester di e keho. Exacto. Pa e ora bo por bisa, un ta gewoon anta Joanne tin gana di frega un kos demora un dia òf e hende ka app, pero ku bo por prueba. Exactamente. Dus, Rashida, nos a yega na final di e entrevista, pasobra nos tin un entrevista mas, nos a bai un tiki mas largu pasobra tin hopi pregunta, ta tópikonan hopi interesante. Please come back. Bini atrobe pa nos por papia. Pero mi ta kere laga nos bai resumí un ratu importante pa hende kòrda. Wak, Fundashon pa Konsumidó por traha ku e espasio ku lei ta duna nan. Exacto. Dus laga nos kuminsá einan. Ku nos ke pa nan por hasi mas, kuminsá wak direkshon dje esnan ku nos a vota p'e. Un ta ferfelu mi ke hasi atrobe, pero ta e realidat. Bo tin mester di base di lei pa bo por por ta pone boet, hasi un ke otro. Dus wak den nan direkshon, nan t'ei pa papia bunita pone quote di bon siman so, pero pa bini ku, na sorry, ami ta bruto i banda, pero ta yega un punto ku nos tin ku, bo komprondé, bo tin ku eksigí bo kalidat, ku No, ta lokual klaro, Fundashon pa klaro. Konsumidó ke tambe. Dus Klaro. ori punto number dos ta ku abo konsumidó mester para mas riba bo derechi. Derecho, Bo korekto. derechonan, entre otro, ku a bin dilanti awe ta ku e preis den rèki di produkto mester ta e preis ku nan ta kobra bo. Bo por mira sinku florin anto na kasa nan ta kobra bo dies. Dies E ta florin, kontra no. lei. Dus e ora ei. Para riba bo derechi. Si nan no ke hasi kaso, registrá e kos, anto entregá bo keho na Fundashon pa Konsumidó. Asta si ta pa sinku florin. Pasobra dor di hasi esei, nan ta alerta, meo ta na alerta, anto eri por evitá pa otro hende haña nan den un situashon por ta un tiki mas fèrfelu. Hopi importante. Abo mester por para riba bo derechinan pa ku fecha di vensementu, riba bo bòn, ku e informashon mester bon. Kosnan ku bo mira ku no ta bon, lugá ku bo ta yama ku no ta kue telefòn, servisio ku bo ta paga p'e ku bo no ta haña. Si bo no entregá un keho, Fundashon pa Konsumidó unu no por atendé e kaso spesífiko i dos no por haña datos pa nan por laga nos bisa verzamel anto bisa tende. Den un luna mira aki, den dos dia shen hende a bin reklamá mi ku bo no ta kue telefòn, ku nan ta paga pa por yama pa internet, pa por wak, pa por kana den e kaya aki, anto nan por kana den. Exactamente. Nos por bai riba Facebook, nos ta nervi na cas, pero si bo no haci e kehonan, tu eri Fundacion pa Consumidor no tin e datos pa nan por para su tras of hasta exigi por ta di bai gobierno tu bisa wak cuanto keho tin. Nos mester di mas ley pa nos por haci algo. Correcto. Ya, dus mi ta spera mi a resumié di un forma di e mas Sí, mihó anto precies pa posibel. mi bota un kos aserka tambe Sí. riba e parti di vervaldatum. Hopi bia bo ta yega kaminda nan, nan ta bisa bo ku e fecha ta bai kaduká, dus nan ta baha e preis. Esei tin mag. Pero si e fecha pasa, anto nan ta bendiendo ainda, esei no tin mag. Dus tambe ta hopi bon pa bo yama, anto pa pa nos tambe ta na altura. Pasobra, por ehèmpel, mi mes a mak mei ku nan ta bendiendo ariña di marca pan, dus esun ku bo ta traha manera e arepitasnan kuné. El a el a vense kaba. E tin maima de dos luna vense anto nan ta bendele un florin. Anto mi ta manera mi ta bisa shon pero bo no por buta e kos aki bende, dus bo por bendele mientras tanto ku e fecha ta valido ainda pero na momento ku e fecha pasa pa bou di ningun sirkunstansia no por bende esaki. No. Bosnan a tende. Dus no kumpr'é. No, saca potret. Sí, saca pot eigenlijk yama, yama paso nos por bisa medio e ora hey, tal Bai cosa ta wak. pasando y na na. Correcto. Ke men ori ku si ku awo ki bo ta den un lugar, 17 di maart ta caduca, na mag hinabe mas barata. Pero si Sí. ta awe ta 16 di maart, bo bai den, la caduca na no mag bende be. Sí. Un kos chikitu tambe ku hopi kaminda bo ta bisa manera sierto kosnan ta hopi karu, anto otro kaminda bo ta haña mas barata. Komo un konsumidó konsiente a kumprende su kaminda ku tin mas barata. Pasobra e persona ku ta bendiendo mas karu tambe ta sinti e preshon ku e produkto ku no ta bezig ta wòrdu bendé por tambe ta bendiendo mas karu. Dus e tambe por baha su preis. Ja, marktwerking, hè? Yes. Vraag en aanbod. Exacto. Bon, nos a papia ku Rashida Akbar di Fundashon pa Konsumidó. Danki pa pasa serka nos pa duna tantu informashon asina balioso. Mi ta spera abo ta mas empoderá komo konsumidó tambe. Nos lo wak. Rashid, nos tin ku invitá nan atrobe. Nos ta warda invitashon. Pasobra! Mester atendé ku un parche kore ki ora, Shonan. Sí, no, nos ta warda Pakiko e invitashon. primi uno? Patata primi dos. Abo ta gasta tur bo kashi telefon so tene pè pè pè. Awor ki ora hende nan bai yama nos nan tambe ta tende pa primi uno ku primi dos. Ey, mi no por! Mi no por. Ban pa espacio comercial, ora nos ta bek mas demora. Bon dia. Danki pa sigui ku nos den Mòru Bon Dia despues di un seshon ku Fundashon pa Konsumidó. Hopi di boso mensahenan ta keda drenta kòrda info at fundashonpakonsumidó dot cw pa bo manda bo puntonan di reklamo ku bo kosnan ku ta hopi importante. Nos a para ketu riba esei. Mi ta kere awor aki nos a ban sera e djaluna aki ta bai ta e mihó djaluna ku mi ta tin den un par di siman. Anto dikon mi ta bisa esei? Ta hopi yalus mi a hasi den mi team di Mòru Bon Dia aki, pasobra mi a nota ku djabièrnè ku djaweps ku kos ta dianan ku nan ta kòrda bin ku koi smak pa hende. Anto ami djaluna a keda lubidá, bandoná. Por fin! Nos por abri siman huntu ku Surella huntu ku nos. Den Mòru Bon Dia, ai si Surella, scham je, bo tin ku bin Mòru Bon Dia dòbel. Si, eigenlijk si, no felis mi ta Mòru Bon Dia Joanne, bon siman, Mòru Bon Dia na nos televidentesnan. No, bo sa ta depende kon e schema, Si, si, si. schema kai, e Masha fecha reklama. nan. Puntra Rashid. Ai, Di ai, un ai. video di dje ku pan di Subway, mi ta kòrda ta ki dia ku bo a bin aki, un dia ku mi no t'ei, pasobra. bo ta bin otro dianan. Eso Ta baila aki den, nan tur sí. contento, ta saborea bosnan cumindanan. Anto Pica. ami ta den app sinta ta mira. Si ta mira. A wel, awor cu mi a trece tres. Anto de bes en cuando mi ta manda nan bek pa nan. Pa wak cu nan ta discrimina mi riba djaluna. Ay no, pica bo sa, pica. No, pero awe Sí. nan bo ke men ba ba bin cu tres pa Si m'a mata bin cu goed. tres pa bo, paso siman pasa djabièrnè nos ta tin tasting di e seafood supsnan cu lo cual Subway ta introduci nobo nobo awor aki. Nos ta tin un tasting pa prensa y personanan cu nos a invita. Anto desde awe clientenan por cumpra e seafood supsnan serka nos. Seafood subs. Seafood Konta subs. nos di e seafood subs nan kia. Sí, Nan ta- sigur, sigur. Nan no ta nada di loke bo a kustumá. Nan no ta nada di lokual ku bo a kustumbrá. Nan ta tres. Nos ta kuminsá ku e seafood, e crispy seafood bliss. Aha. Ta speak riba mi telefòn tambe un ratu. Crispy Seafood seafood bliss. bliss. E ta seafood salad, dus e salada di kròp. Bo ta e American cheese, bo ta e Crispy onions nan ku ta masha dushi mes, green pepper, anto bo ta haña di mes kropsla, anto bo ta haña e saus di ranch. E crispy onions nan aki bo mes sa nos ta basta dia bezig ku nos Subway series, dia nos a lansa Subway series, nos a bini ku crispy onions. Esei ta duna e un otro dimenshon, un otro touch. E smaak pero tambe e e textura Sí, ora bo ta. sí, sí, ora bo ta ha, bo ta tene crush, crush, Ah, crush di e yummy. crispy onions. Dus Aha. esei bo ta haña riba e crispy seafood bliss. Bo por mira riba e flyer ku ta e seafood salad ku ta e kròp, e salada di kròp, bo ta haña keshi, bo ta haña kròpsla, bo ta haña e crispy onionsnan i bo ta haña ranch. M'a trese tur tres pa bo by the way. Esei ta esun promé di e seafood subs. Bo tin esun di dos ku durante di e tasting. Wara, esaki ta un tiki mas manera zoet ku un tiki e salu. Yes, Right? Ke men e ta e yes. e e smaaknan. Sí. Un kombinashon un Un tiki. kombinashon. Un tiki zoet, pero aya mes tambe tin e tiki- umf di un e tiki. di e onion. Sí, juist. E kombinashon, e kombinashon. Pero, Paso, kon ku bai biu ak salada di kròp nos nos tin kaba, pero sí. nan a kombiné eri ku e siboyo, un kombinashon ku nunka lo bon pensa. No, e ta ka, no, jawel. E Yummy. siboyo ku ku salada, hopi hende ta kome e Sí. salada su so. Nan sa kome sushi, Ta e No, mi tipi sa, mi ta krap come, den pero- sibo. E ta un bon kombinashon. Sí, sigur, sigur, pero por ta nan no ta pens'é pa na Den nan Subway. pan, Bo sa ke te sí. kos hopi bia nos tin nos itemnan standaard riba nos menu. Sí. Ke men aba kustumá ku te pan ku steak bo ta kome, te pan ku steak bo ta kome. Nan ta bai eksperimentá. Kaminda bo por Juist. eksperimentá. Te esei te dushi Subway, Bo por no. kome Tur un ku ta steak. fresku Sí, ta bo bo por kombiná un dilanti. steak ku un seafood salad. Waarom niet? Juist. Land and sea. Waarom niet? Ata bo ta tuma na restaurant. Bo ta come, ne? Bo tin e libertad pa bo por cambi'é. Juist, bo mes por Ok. adapt'é. Awor esakinan ta un par ku hende a ègt sinta pensa. Kiko nos por kombiná? Sí, Ok, dus kiko e- nos por kombiná? E crispy seafood bliss ta esei. Dus e Sí. salada di krab. Krab, bo ta haña dus krabsla, promentòn, bo ta haña siboyo crispy, Aha. bo ta haña e keshi, American cheese, anto bo ta haña e Sauce ranch. ranch. Tur tres tin e ranch. Ku kua pan esaki ta babon? Blanku ku? Blanku. Sí, no? Blanku. Sí, pasobra e parmesan ta bay cambi'é Sí, e ta un tiki. cambi'é. E Sí. blanku òf bruin, Òf pero bruin. blanku. Te mes standaard. Sí. Pasobra tin su smaak na den kaba. Correct. Anto si, si ami tin mag duna un tip, pidi mi coleganan toast e pa bo. Ke men tin hende ta bisa bo nan kere gewoon e pan manera e ta, pero laga nan toast e pa bo. Laga nan E ta, e toast ta e. tòg drenta mas mihó den otro. Ei bo tine. Surella. Sigur, sigur. Ok, awor e tuna crunch. Sí, nos tin anto tende kombinashon chipotle, tuna crunch. Bo ta haña salada di tuna, American Esaki mi kier. cheese, crispy onions, kropsla, green peppers, siboyo gewoon i chipotle. Ke men ta un tiki pika. Wak, m'a trese tur tres pa bo, pero ya, mi ta komprende. Ze is in een blije verwachting, dus dat wordt een beetje moeilijk. No, baby wordt, baby wordt heel blij. Baby wordt heel blij. E chipotle tuna crunch aki, esey, esey, pasobra nos kòrda no, nos ta gusta nos. Salá di tuna ku un Yes. salsa rosada. Sí, sí, pero Anto e awor. chipotle ta un salsa rosada luho. Luho Pasobra i i pika. Pika. Juist. Ke me e ta un E tiki ta otro. umf, e tin su umf, ke me ori e salá di tuna ku e chipotle. Anto ke siboyo Keshi. crispy. Ah. Un kombinashon ku bo no ta pens'é. Sí, sí, sí. No, Bo no ami ta sí lo- pens'é. Pasobra ami sa tuma e tuna ku chipotle, anto gewoon ku e kropsla, siboyo, tomati. Pero no ku e crispy E crispy onion. onion, no. Yes. Anto awor ki mi, mi por hañ'é ke e crispy, Crispy onion. onions, sí. Riba dje. Yes. Wak Joanne ta wak mene uh. Si boso a así me corna y boso a sa. Anto awo ki bo mesa yuta primi den barrica, pero mi tin mas hamber. Bos te enter dia bo tin om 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 Si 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 awe ta net. Ta net wa bai purba nan. Si, anto Ah, esun di tres, esun di tres, laga mi spik un ratu, esun di tres ta esun di Bo ta haña piská, dus bo ta haña breaded nuggets, dus di piská. Esaki ta ègt nobo. Sí, esaki sí ta nobo. Bon, tur tres ta nobo, pero ku itemnan, e dos promé item ku nos tin. Anto e di tres sí ta nobo pasobra bo ta haña breaded fish nuggets ku American cheese, kropsla, bo ta haña pickles, tende kombinashon ei, pickles, dus augurk, siboyo, I ranch, anto bo ta toaste de saus di ranch. Awor den esun di piská bo no tin e crispy onions. No, esaki ta kiko? Kesh. Keshi, Dus si. e di keshi, Bo tin e keshi, bo breaded tin ranch, fish. bo tin green pepper, bo tin Augurk. augurk, anto bo tin e si, komo ta bisa? E e breaded fish nuggets. Kende bo tin e kombinashon. Awor esaki no tin e siboyo crispy den dje. Pero si dado caso bo ke siboyo crispy lo bo tin ku paga adishonal Apart. pasobra e ta un add on. Dus bo tin ku paga apart p'e. Ay no, pero bo tin ku purb'é gewoon rustig Purb'é sin dje. gewoon. Si, esei Pasobra tambe ta esaki, konsehá. e breaded fish ta ya kaba ta e piská. No manera fish stick, pero No. e idea, e manera Sí. un nugget pero di piská. Di piská. Dus e ta un, wak, no ta por nada a el a wòrdu di tèst, el a wòrdu trahá asina aki. Dus mi ta konsehá tur kliente purb'é Purb'é. manera e ta. Esei mi a bisa di fe kuminsamentu di seafood, sorry, di Subway series tambe, Sí. purb'é manera e ta. Sí. Pasobra Paso- gewoon un hende disidí pa pret bai hasiel. Ten Sí. ter un prosedura tin, Sí, pasobra e pana juist. ki mester wòrdu aprobá tambe, Sí, e no? mester wòrdu aprobá, nan ta purb'é pa despues nos tambe aplik'é na Kòrsou. Awor Sí. ki tur Subway rònt mundu tin e seafood subsnan aki. Aki, ah, bèrdat? Sí, sí. Nan tur tin'é, dus purb'é manera e ta. Si bo ta bisa bo ke pan blanco purbe riba pan bruin of si bo ke un dje otro pannan pero purbe manera e ta, manera m'a describie purbe asini, anto si dado caso despues cu bo a purbe un bia un bia caba bo ke añadi algo otro bo ta haci esey pero purbe manera e ta anto pa bo saborea tur tres a Tur tres djabièrnè durante e tasting, tur nan a gusta. Dus esei si mi por indiká. Anto esun ku nan a gusta mas Ta ta kua? esun chipotle tuna crunch. M'a bisa bo. Si, so bo tambe mir'é mesora bo di. Pero bo sa dikon? Pasobra e tuna ta unu ku ya kaba, mi ta, nos, Bo a manera mi ta papia pa kustumbrá, nos tur si. aki, nan e papia pa mi, bo sa mester di mi, mi ta kliente vast di Subway. Bo ta, bo ta wissel e òf kuné. Dus mi amen todo. Dus mi tin mi Sí, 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 sí. fasenan, toch? Mi ta Sí. tuma mi ribs den mi flatbread. Mhm. Of mi ta tuma mi chicken teriyaki. Ok. Of de bes en cuando mi ta wissel af ke tuna ku e chipotle. Yes. Dou ke mester bin ku e E crispy E crispy onions. onion riba dje. Sí, pasobra e crispy onions nos tine manera mi a bisa fe dia nos cuminsa cu sopa y series, pero hopi hende ta para ketu cu nos tine. No, a mi Nos mes tambe, sí. a mi ta den tur siman. Sí. Dus Dus mi nan ta ta bisa, ok, por ta e ta bin standaard riba sun pan, por ta ami no por, no, bo por tuma e Bo por como pidi adicional. apart. Bo por pidiele apart. Bros, pasa numa bros. Laga Sí. na wabo numa. Bros ta Laga, bai no, korta. bo sabe, no, no, bo sabe se laga pa mi wa bro, ta kiko esaki bros? Ja? Pero bros, bin sinta bani nos. Bin sinta bani nos, no. Bini, ta un par di minuut. Bin, bin. Gewoon el a pone bros sinta. Sí, un ta nada, no tin mester di mic ni nada, no tin move. Bin sinta bani nos aki. Esaki ta bros, esnan ku no konosé bros, anto el bo san ta wak kon ta funshoná pa trai pantaya. Wak nos cameraman ku su headpiece. Kua, kua, kua di nan bo a buta? Tuna. Tuna, si, asun ke gusta. Bo tin ku kòrt'é? Bo ke kòrt'é si bai no, bros? No, dal bai, dal bai. No, ban. Bo ta pone riba e. No, bai. No, ta nada. Bo ta dale ke stompi mes? Of bo tin ku kibr'é na dos? Ami, e ke barika ta moeilijk pa mi move move riba. Si, e por move move move. Aha. Dus esaki awoki ta e chipotle. Pa bo mira kon prepara nan ta, no? Ta trae camera bo ta suposita. Ta unda bo a bai bai ta bai. El a drenta cushina. El a drenta cushina. Para bon, e broos ta teja bien, eh. Broos ta teja bien. Partia nan un par di pida mas pasobra nan ta bira yalurs. No, la bo san purbe prome, despues nos ta. Bo tin Wilmer ta bira yalurs. No worry. Ramon ta bira yalurs. Tin mas interview cu mi tin cu bini, dus. Aaron ta bira yalurs. Rashid no, Rashid ta riba straf. Pasobra Rashid a pone mi warda un par di luna pa mi haña. Si tin mas tou, Esaki ta esei tuna. Mi mester un papel mas mihó. Si boso no wak mi hasi Ata, ata papel ei, tin mas. E baby ta balia. Yummy, yummy in my tummy. Yummy, yummy. This is anders. Wakker, no? Na trae ku parmesan, si. Si, na trae ku parmesan, si. Nos trae ku parmesan. Di mes bo tin parmesan, bo tin blanco, bo tin bruin. Dus esei ta un optie. Broos, Wabon come e papel. Wabon come e papel. Wak e ta balia, meskos ku tren ta balia djabièrnè. Si, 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 si. Tren a gewoon fall in love. Si, toch? E ta hopi dushi. Sigur, sigur. Sigur, E ta sigur. hopi dushi. No pa nada, hè. Nan ta paga mi pa hasi extra Hasi leuk. propaganda. Dus, yes. Nan busurela. Mi ta contento cu bo a purbe. Awor ke bo ta keda. Awor ke bo ta keda balia so. Lekker hè? E crispy onion. Esey ta e e toke. Esey ta e e como ta bisa? E cherry riba e bolo. Pasobra e no ta domina e tuna. No. Anto e tuna no ta dominé tampoco. No, pero e combinacion cu nuene no a pensa cu ta e tuna, cu e chipotle, cu e keshi, cu e kropsla, nuene no a pens'é. Anto eri bo bo ta add on e crispy onion, esey ta dun'é gewoon un otro dimension. Papia numa. Papia numa no? Sigui papia. Sí, dus esakinan ta available desde awe for nos habi te nos sera. Dus di djaluna te ku djadumingu henter dia bo por kumba esakinan serka nos. Voorlopig nan ta ei serka nos. Nos a bisa pa e periodo di kuaresma, pero un falta masha pa e periodo di kuaresma kaba, dus nos ta sigui kuné. Anto e ta bai ta parti di nos Subway series ku ta e seafood subs. Dus probechá pasa awe mes na na Subway. Dus e no ta djabièrnè so ku ora ta dia di di kome piská, e ta henter siman fe ora nos habri te ora nos sera. E seafood subsnan crispy seafood bliss, chipotle tuna crunch anto breaded fish and ranch nuggets. Surala, bo mester bo mester bin ku ice tea pa mi. Si tambe no. E ice tea ta bai bon awoki. Next time, next time. Ku su ijs mm. Next time ta trese pa bo. En ke papia mas, pasobra si es helemaal verliefd. No, e pan ta echt dushi. E ta echt dushi. Si. Pasobra e tin e tin e lewa ya e pika di chipotle bo ta sinti e tuna, pero ya e mes e siboyo crispy, e pap e hopi bon. No, echt. No pa nada, pero bai purbele. Sí, purbele. Seafood subs na Subway. Yes. Tur dia, yam yam, bisa na esun, esun ku Johanna kome. E chipotle tuna crunch. Bo ta laga tur hende bai tuba esei, so para tres nan ta. Mi no, bo tin ku bin mas bia djaluna pa kome, ne? Sí. Awo bo ta bin un, hopi dushi shona. Echt, echt, hopi dushi. Ma kue awa. Aha. Si, enjoy it, anto tur hende pasa na Subway desde awe, bo por kumpra un di e seafood subs nan na Subway, pero no sabi te no sera. Joanne ta disfrutando di e chipotle tuna crunch, pero tur ta dushi. Tur ta Pues aki dushi. tambe lo ta dushi, ne? Diki olijfje. Ah, wel. Wak, e ya la tra su, su kombinashon kaba. Baile sa ta baile. Ciao.